Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao totoa, le taeao manino, le taeao matagofie o le aso Lulu o Aukuso 6 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei foi taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga o le faaaloalo e faafeiloai le maleifua mai o auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Le faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Opulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga Pinono. Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu. Le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta. Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma Saipeti. Matua malolo manumalo Reverend Muliaga Telesoti ma Potofou. Pastor Iakopo Lama ma aiga. Le paia o aiga ma tama. Le usoga Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui Tootoo Faleula, le Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, ae o le fomai o le tamaoaiga. Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite a Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau, Faamoe Tauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma Rose Marie. Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai i lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao Leota Suatele, le Afioga foi Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Bifen Tufele. Superhero lenei polokalame i lau Afioga i le alii faipule, Lealailepule Matafeo Tupuola Fepuleai Ituau Pepe Lealailemanua Lealaileauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leusa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri ma le faletua. Tatou sponsor malosi mai Hawaii le Afioga ia Lilo Maiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton. Good morning baby. Vui Nikolau Ofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia. Good morning Molly. Susuga ia Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Malo le soifua manuia Maria, Lemalu ma Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, Tupai o le Vaililigi mau Moananu ma Marina ma le nofo a alo. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou, manuia faiva ma tiute e masani ai le mamalu, ia aemaise foi pisinisi o lo o galulue ai. Faamanuia le Atua i a outou pisinisi, faafetai foi lagolago malosi i lenei polokalame. Ae a le maleifua mai o nai tama ma tina matutua, tupu ma ee o Samoa, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi i ai ia Sinta Alofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Seumalo, Po a mai oe le tinā matua, momoli atu alofaaga ia te oe tinā. Aso Vale Faalavaau, good morning. Le auga faapae o lenei polokalame, Tiotio i Nuuese, Paula Banks, good morning. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Faletua Sinalei Burton, Pepe Siitia Epa, Le Sina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Galuafi Saufoi, Vi Lauano, Faaiu Faamau Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, Rosalia Mupopo Mila, Fei Leu, Telesia Sanele Afoa, good morning. Malo le soifua manuia ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Tai foi lagolago malosi i le tatou Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, ia, aemaise o lenei polokalame. Malo le tapuai i lau fetalaiga Gafopula Saluatele Moas ma Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, good morning Laufili, Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano Toleafoa ma le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio Faasavalu ma Faalogo Felila. Malo le soifua manuia ma Soe Loloane Misa ma Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Papaolii Paulo Ioane ma Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga Upu Atua Tavaga ma Sunema, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito Mati, O a mai oe Mati Malaga o ma, Sua Penitito le Musu Gauta Brown ma Tina, Lolo Mataua ma Pauli Ului ma Gafosifulu, Paliitele Moagututia Punaolo Tago ma le faletua Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Silia Laei Tautai Faasavalu Okene ma le faletua ia Lelovi Bertus. Good morning Silia Laei, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Sione, po o taunuu atu lau paso, Tauetia Taafuasua ma Roini. Alofi po, ia, malo lava le soifua manuia, malo foi le faamalosi i lau Afioga i le Peresetene, A o le tou mafutaga Alofi Posia Moape i lua aemaise foi si ou faletua ia Rosita, ia malo le onosai, malo foi le galulue ma le ma le filiga. Ia faafetai foi mo le afea mai o lenei polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua i tou polokalame i Niu Sila. Malo le galulue Alofi Po, malo lava le faamalosi ma le taumafai e tetee atu i le talapelo ma le talapelo atili ia o nisi foi o tootoo o le tatou atunuu. Amituanai Fia Ailetoa Tulifau ma le faletua ia Kika Vaeaoge, good morning RJS. Malo le soifua manuia. Stevie Upati, good morning le lomiga. Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona. Galumalemana Taufaiula Mekingi Leaupepe, good morning. Ia aemaise foi Mulipola Lafaele Mulipola, good morning. Falanaipupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka, ma le faletua ia Moana ma le nof, ma le aiga alii. Good morning Moana. Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Brazos Lagi Aieng, Selina Aling Nahil Kolkita, Sala Kolkita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogo Lelei, faafetai lava le agalelei Onsi, Veronica A Samuel, aemaise foi Soloi Vaafusuaga, malo le galulue i le po anapo Soloi, Petonia Salele ma le faletua ia Julie, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, aemaise le faletua ia Faaumu Tali Elive ma le nofo a alo, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, Ianeta Tauafesili Amituanai ma Lisi, Tupuola Berenice Anau ma le faletua Levave ma Monica Pale Smith Afa ma Lau Barrett, Vaea ma Janet Langshoe, good morning Janet. Taulapapa Amata Fai Iosefo Avito ma Susana, Misa Laau ma Situila Piu Weaver, good morning Piu. Robert Peterson, Dwayne Sooalo Tiatia, Faumuina Powesi Tagilima ma Dania, Niumalikaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi. Le Fauva o Tuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, good morning Lisa. Taateu Fatialofa, Unasa Vainalepa, Kay Chelson Kuka, malo le soifua manuia Unasa. Mai Nuu mai Nuuoti, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning. Le susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, malo le galulue i le po anapo Papa. Afioga ia Leauanae ma le faletua ia Lina Tiuli, good morning Leauanae. Aemaise foi le faletua ia Leata Tavale Auelua, Vui Vauelese ma Vaiauma, Namulauulu Tauaaletoa Pelepesite Tamasone, Aumua Pita le Aututu Manuleleua Sua, aemaise le afioga ia Sua, Asaua Sua ma le faletua ia Sene Mafuta mai Melepone i Wellingtone, Niu Sila, good morning. Olomanu Usini ma le faletua Poasa Magolua Maruta, afioga ia Fonoti Vito ma Sausoo, malo le soifua manuia. Amituanai Simati, aemaise si au uo ia Soi Akenese, good morning Soi. Manuia au galuega i lenei aso uso. Ia si matou Ekalesia Katoliko Samoa i Roti Hill ma le tapuaiga i lau Afioga Sua Filikari ma Uliuli po o a mai olua Uliuli. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Tapuaiga a le Sao ia Taumanupepe Sopo, Tafea Malii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Manuia lenei taeao i lau Afioga i le Sao, ia aemaise le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau my best, ia aemaise le aiga alii le, le tausi aulelei ma le amio lelei ia Manaia. Good morning Manaia. Ia faamalo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Faamanuia foi le Atua i le pisinisi Samau o lo o tautuaina ai si o tatou tofi o Samoa. Ia ae a le alafai mai i lenei foi taeao i faanoanoaga i nisi o nai aiga, ia ua afea foi i le faigamalaga a le maliu ma le oti. Ia o anapo foi sa maua mai ai foi se tusi se tasi foi o tinā ia Leua Camp, ia o ia e mai le afioaga lea o Siumu i Samoa. Leva na matou galulue ma lea foi tinā i le Ekalesia Metotisi i Liverpool. E tasi foi lea tinā sa lima malosi mo le tauatinaeina o le Ekalesia Metotisi i Livapulu i lea foi vaitaimi i le faiga o tausala, tau totogi ai aikalafu ma mea uma o le falesa, o le hall, o le fale o le faifeau, o le maota o le galuega. Ia, ae maua mai foi tala faanoanoa i le po anapo, ia ua amia foi e le Atua le soifua o lea tinā. Ia, ua leva foi ona gasegase lea tinā ia Leua Camp i ona gasegase o le nunu, aua lea o le gasegase e te iloa sa gasegase ai foi ia si tinā nei. Ia, tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua ia loto faavauvau, ia, o aiga, ia, aemaise foi ia si ou alo ia David Camp, ia, maua foi Tafimala lau faigamalaga uso, Leua Camp, ia, maua foi sou nofoaga i le Malo o le Atua, tusa ai foi ma galuega lelei sa tatou galulue ai i tausaga ua tuanai, ia, i le tau atiaeina, ia, ma le tau faamaopoopoina, ia, o le Ekalesia Metotisi i Liverpool. Ia, lea ua tatou taufai tuua Liverpool, ia, a o la lava o lo o tumau pea le matagofie o Liverpool Metotisi, le mea sa tatou galulue ai, ia ma tusi matamata tetele ai o tatou suafa, tatou galuega sa faia mo le Atua. Ia, sao ai le tala foi lele, galulue mo isi. Ia la la ua leo tetele ai lava isi. Ia, ae malo, malo lava. Ia, misia foi oe, Leua Camp, ia, i lenei foi olaga. Ia, Leua Camp foi, ia, o se tinā ese le tausaafia, e agamalu, e le se tagata foi e tele sona siufofoga e tautala ai. Tele foi o taimi ia sa fai foi o ia ma taitai o le aoga Aso Sa, ia, a o matou galulue ai i le Metotisi i Liverpool. Ia, e lima malosi foi ia Leua Camp, ia, aua e faigaluega tele ma tele foi ia tamaoaiga o lea foi uso, ia ma si ona toalua palagi, ia ma si ala alo lava e tasi ia David Camp. Talitonu foi, ia, maua foi se avanoa e auai atu ai i lou toe aso uso. Ia, o le mea sili foi lea ua manuia vae, ia, sa mafua ai ona le mafai ona auai i nai isi foi o nai tinā matutua ua leva ona tatou galulue mai. Ia, tau ia ina ia maua ni outou nofoaga i le Malo o le Atua, tusa ai ma galuega e tele sa tatou faia a o tatou mafuta i le Ekalesia Metotisi i Liverpool. Luga o le matou api o foliga lea ua mafuta mai Tuifaasisina Brooke Tauvaohiro mai Utah i Amerika. Good morning Tuifaasisina, malo lava le soifua manuia, aemaise foi le faletua ia Filomena Mulipola mafuta mai Melepone, malo le soifua maua lenei taeao fou. Toa Mataio mafuta mai i Kuiniselani, malo le soifua manuia. Tupu Filipo, faamalo lava le soifua maua lenei taeao, aemaise foi le uso ia Timu Auaa Tito, ia faamalo lava le soifua manuia. Le tina matua ia Galuafi Saufoi mafuta mai i Aukilani, Niu Sila. Good morning Galuafi. Le autupue Reupena Moa mafuta mai Tufulele le autupue. Ia, malo lava le soifua manuia. Talitonu foi le a maua foi se faamama avega e ala lea i le pelega, ia, pe a tu manumalo mai le tatou HRPP le autupue. Tala Chan Su Wong, malo lava. Tala Chan Si Wong, malo lava le soifua manuia Tala lenei taeao fou. Good morning. Tavai Paka, mafuta mai Aukilani. Mafaanau, mafuta mai lenei taeao fou. Le Malu Apelu Ioane, good morning. Le Malu, ia o lea ua fai le tou oka, le iloa pe maua mai nei i lenei Aso Faraile, ia ona lafo atu loa lea i le Aso Toonai. Ia faafetai lava le lagolago mai, o lea e tele tatou polo ma tatou, ia a na o hoodie, na o tatou hoodies, ia e oka hoodies, ia a o isi ofu, ia o lea lava e tele i inei i tatou ofisa. E le o toe tele tele foi, pei na o le size, na o le polo size 5 ma le size 4, ia lea e maua ia ma le L ma le large, ia lea e tele. Toa ma, Toa Sai, malo soifua manuia Toa Sai. Tai mafuta mai Lotu Manulotu, good morning. Ia manuia foi lou taeao. Kose Janet Siliva, malo soifua manuia, good morning. Moana Taumeasina, mafuta mai Alaska, good morning. Pea foi a Naomi Amosa Seualuga, malo le soifua maua lenei taeao fou. Lucia Ioane Loka, good morning. Tau Taulelei, malo lava le soifua manuia lenei taeao fou faapea foi le faletua ia Sina Lei Burton, le aao tusitusi o le mafutaga HRPP Kalaisitete, good morning. Nonu Maimauga, Nonu Maimauga Kasiani Iose, malo lava le soifua manuia lenei taeao fou. Leu e mafuta mai Pagopago i Amerika Samoa, good morning. Faletua ia Faaumu Tali Elive, malo le soifua manuia lenei taeao fou. Le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, malo le soifua maua. Foua Mulitalo, mafuta mai i Wellingtone, ia manuia lou aso Foua. Le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moas, mafuta mai foi i lenei taeao, malo le tapuai i lau fetalaiga Gafo. Sana Maiava Laulau Laulaualo, malo soifua manuia lenei taeao fou. Robert Vaiaso, faamalo soifua maua lenei taeao fou. Taloto TLPI, Pei, good morning, malo soifua manuia. Mafaanau, good morning. Oh, sorry. Ia pei ia la ua tuai mai lau oka alii mafa alii e tatau ona fesootai muamua mai ia, ia aemaise lava tatou hoodies. O hoodies e fai lava si taugata. Mea la lea o lea e tatau ona fesootai muamua mai ia ona oka lea. Ae le mafai foi ona oka na o se lua ni hoodies. E seiloga e tele ni hoodie ia faatoa mafai laia lea, oh, sorry, seiloga e tele ni ofu mafanafana ia lea matou te ofu atu ai faatoa mafai lea ona oka. Ia e faamolemole lava la ia mafaanau, ia afai ua lafo mai ia Toleafoa ia lou lau lou ofu mafanafana, ia ona tusi mai lea ia te au o le o le mea o le o le size, po o le a le size. Ia ona ou te iloa pei uma e i ai ia, ia ofu e lua ia sa ou tago i le faaova atu, ia, ina ia mafai ona aumai ia, ia, ia oka a nai tagata ia ua uma ona, ona oka mai. Ia afai la e maua ai lou size, ia ua laki oe. Ia afai foi la e, e mai e leai sou size, ia lona uiga e faatali lava ia lau oka se i toe tau maua mai nisi tagata ma totogi mai ia latou foi ofu mafanafana faapea, ia ona mafai lea ona oka faatasi atu faamolemole lava e faamolemole atu ai. Ia ona talu ai o maua o lea e tapena e o i Samoa, ia e faalemanaomia foi le toe faasalalau atu o suā seleni ia i lenei taimi. Manaomia le faamaopoopo mai o suā seleni, ia, a o le i agai atu foi i Samoa i le faiga palota. Ia, ae faafetai lava ia Mafaanao, ia, ae se i talanoa atu ia Toleafoa, afai e maua ai sou size i hoodies ia ua oka, ofu mafanafana ia ua oka, ia ua laki taua. Ropati Piilua, ia faafetai mafuta mai, manuia foi lou aso. Doreen Misa, mafuta mai Aukilani, ia manuia lava lou aso. Le viiga lea o le Atua tatou felosipi faatasi ai, ona o le alofa faifaipea o le Atua mo oe ma au. Iesu lenei ua ou sau, loto ua faanaunau, ia mauma oe e faavavau. Tautai oe i lou olaga, Iesu lou faanoleaga. Ua ou le toe manatua, Iesu sa ia muamua, fesoasoani ma faufautua. Ua Toe 29 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sydney, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai o le mamalu o le tatou atunuu i nisi foi faatoa maleifua mai lenei taeao fou i luga o le tatou api o foliga, ia aemaise foi le tatou YouTube. Faamalo faafetai foi ia te outou o e o lo o tusitusi mai i luga o le tatou YouTube. Sonia Tuilagi, ia faafetai mafuta mai i lenei taeao, aemaise foi Taulapapa Trish Lemusu Leota, mafuta mai foi i lenei taeao fou. Asiata Kitiona Tuimauga, malo lava le soifua manuia, ia aemaise foi le tina matua ia Uaina Afuvai lea foi ua mafuta mai i lenei taeao fou. E momoli lava le faafetai tele lava ia Onsi Faalogo Lelei, Onsi Faalogo Lelei, ia malo lava le galue i le po anapo, talitonu foi sa e galue i le po anapo, ia aemaise la Papa Sama, Papa Sama lea foi ua mafuta mai, lea foi sa galulue i le po anapo, ia faamalo lava ia te outou le galulue, malo foi le onosai. Ia, mo le taumafaiga o nai o outou aiga, ia, e ala lea i galuega o lo o outou galulue ai, maua pea lo outou malosi mai le Alii, aua le feagai ai ma galuega. Ia, ae faafetai tele lava Onsi Faalogo Lelei, ia, talitonu foi, ia, e te i ai foi i lena mafutaga i Melepone, ia, e le uma lava lou manatu mai i le tatou mafutaga i luga o le tatou leitio nei, ia, tusa ai foi ma lou aao foai lea sa e faafogafoga mai, ia, e le i avea le meaalofa a le tatou a le tatou polofesa o le soifua maloloina, ia, lea ua e tauaao mai ai foi i le $200, ia, e fesoasoani ai i le meaalofa lea mo le tatou polofesa o le soifua maloloina. Ia, talu ai ona o le polofesa e le e le sau ia i le talu ai o le polofesa ona o lona ia lava ia taimi o le o lona ia lava aso o le aso Tofi. Ia o lea la pei ua tu ai le polofesa le pikuli se i faatoa, ia taeao, le toe pau nei o le aso, ia taeao loa, ia momoli loa le le meaalofa a le polofesa, lea ua uma ona fesootai i ai ia Toleafoa i le tatou polofesa, ia e tatau ona mafuta mai le aso a taeao, ia se i momoli atu foi faamanuiaga a le tatou leitio nei, ia ma tauaao atu foi ia lana meaalofa, ia o lea ua tapenaina e tama ma tina matutua o auauna a le Atua, aemaise o tupu ma ee o paaga uma o lenei Maota. Ia ae faafetai lava i lou agalelei Aunty, faalogo lelei, lea ua foai mai le $200, ia o le tatou tinoitupe faatoa, ia lea ua maua ai le $21,000 i lenei foi taeao. Lea ua faafofoga mai o lea ua uma ona vaevae atu le tatou tatou tupe mai le tatou SIVA, ia faapea foi ia ma tatou Taitai Sili ma le Hero o le tatou polokalame, ia toe la o le tatou fomai lea e totoe. Ia, a ou tapena e ou te sau e fai le tatou mafutaga, tatou amata le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia, ae tusi mai ia se tasi foi o paaga a tatou e faamolemole se i fai atu ia Toleafoa le Tapaau Faasisina e se i tatala mai le tofa. Ia, po o ai ia le Malietoa lea na alu i Savaii, lea na alu agai i Savaii. Ia, ona ou ata lea, faitau lava le text umi, umi, umi lava, ia ma ou ata. Ia, ae faamolemole foi, ia, po o le a le saoga o le faleula, a, o le nofoalii, ia, taulia foi o lona ou fai atu e i ai foi lou nofoalii lea. Talofa e i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, malo lava ia te outou le le saili, ia faafetai foi le faafogafoga mai. A talosia foi a o aoga lenei polokalame, e i ai foi le taimi e tala mai ai foi le polokalame faa-Samoa a Toleafoa. Talosia ia a o aoga lenei polokalame ia te outou, aua ai ne i taitaiseseina outou i le tele o polokalame Samoa o lo o faia nei, ia ma soona fai ai lava i tagata e le malamalama, ia ma taitaisese atu ai lava outou. Ae vaai la oe si au paaga lea sa vili sa text mai lenei taeao. E mafai. E mafai la ona ou fesili ia Toleafoa i le i le nofoalii pe a uma ia le le a foi le saoga o le upu, pe a uma le tatou malu taeao. Ae o le, o le Malietoa lea na alu i Savaii, lea na susu i Savaii, ou te le manao la e tali ia Totoleafoa. Ou te manao e tali mai le alii lea o Taliaoa. Tali mai Taliaoa, leaga lea ua fesiligia Taliaoa. Tali mai la Taliaoa i le fesili lea a Toleafoa, lea na fesili mai i le Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua, lea ua Aso Lulu, ua leva ona tatau ona tali mai Taliaoa pe afai e moi ana mea ia sa faalelelele mai luga o le polokalame. E le tuumamaina lava le mataupu lea leaga e le malie ma ua tauau lava ina le malie ma ua tauau pei o le a tuumamaina ai foi le afioga i le nofo a lenei aiga, le afioga i le susuga i le Malietoa. E tatau lava la ona tali mai ai la Taliaoa lea, se i mai lona malamalama lea, ia ona omai, omai e fetaui ma Toleafoa i luga o le faa-Samoa pe tou te mafaia Toleafoa. Ae e le o se suesuega ae e tatau ona malamalama ma sao mea ia tou te faaleleleleina i luga. Leaga e tele aa o le tagata nai lo aa o le laau. Ia, e faamalie atu ai la i si ou paaga sia e manao mai i le, e mafai la ona tali atu lau fesili muamua, a lau fesili mulimuli. Ia, a o lau fesili muamua, ia, e leai. Masalo se i faatalitali pea pe tali mai ia le Taliaoa lea, tulou lava le suafa Taliaoa, leaga e i ai foi Taliaoa lelei lea e lagolago i le FAST, i le HRPP. Ia, ae se i tali muamua mai lava la le Taliaoa lea, lea ua lui atu e Toleafoa, sau e tala mai au gafa ma sau e tau mai le Malietoa lea na. Ia, a o si au paaga sia, ia, uma loa le tatou polokalame, ia ona fesiligia loa lea o Toleafoa i lau fesili mulimuli, ia, a o lau fesili muamua, ia o le tala lena. Ia ma e pei fai foi lava ma se taugata la o lau fesili muamua. Ia, ae faamalulu atu ai foi ia te outou, a o latou e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, i le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, i maota ma laoa, aemaise o maota gasegase o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o si o tatou atunuu, tau ia i nai tama ma tina o uso o tuagane aemaise lava i nai fanau pele, tina matua ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, ia aemaise foi le tama ia Leautupue Ropena Moa, mafuta mai Tufulele ma Tupue, ia faamanuia le Atua. E i ai lana faamalologa ma nisi o outou uma ua le o maua i le vaai ia ma le faalogo. Ia, tau ia ina ia agalelei le Atua, fai vavega o le Atua, tali tatalo o le Atua e tali manao e lagomaluina outou taotoga tiga i lenei foi aso. Avea togafiti alii ma tamaitai tausi soifua o ala o faamalologa a le Atua i outou gasegase. Avea ala ata a mosika o lenei ala ata o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino o lo o outou feagai ai pea. Soifua matua o nai tama ma tina matutua o e ua ova atu i le 70 tausaga le soifua, tau ia ina ia agalelei le Atua, maua pea e outou le fiafia, mafuta ma nai alo ma fanau, ia amuia foi outou i le alofa tului o le Atua i lo outou soifua. Le viiga lea o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga i le soifua matua, ia ma asiasi atu ai foi i maota gasegase aemaise o maota ma laoa. O taua matanga taua ua oo mai le matelaina i le fia aai o ge faamai mafui e mafa e le i masani ai faailoga e te talitonu ai ua fai totoa lona toe afio mai liliu nei loa i le Atua Salamo ma e toe fo'i mai lou uso e se e vaai i le iuga ua oo mai nei e le ai i le la o ai o mai tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai Kerisiano mataala mai e sauniuni ai famalolosi aua le faamaimai. Faamalolosi aua le faamaimai. Faamalolosi aua le faamaimai. Kerisiano mataala mai e sauniuni ai famalolosi aua le faamaimai. Toatele ua fai mai ua leai so'u fiafia i ai. O Iesu e leai se tasi na vaai ai. Na o ni tala fatu na o faalogo ai pe o se mea moni ua faaalia mai. Na ua iloa i le upu Salamo ma e toe fo'i mai. Lo'u uso e se i e vaai i le iuga ua oo mai nei e tagi mai a ua e tuai o mai. Tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala mai e sauniuni ai faamalolosi aua le faamaimai. O mai tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala mai e sauniuni ai faamalolosi aua le faamaimai. O mai tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala mai e sauniuni ai faamalolosi aua le faamaimai. Kerisiano mataala mai e sauniuni ai faamalolosi aua le faamaimai. Kerisiano mataala mai e sauniuni ai faamalolosi aua le faamaimai. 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 Toe 14 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le aiga malosi vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo lava le soifua manuia i lenei foi aso lulu Toleafoa, lenei taeao fou, le aso aso 6 o le masina o Aukuso, ia lea ua tatou savalia foi o lo o toe mamao, ia ona tatou taunuu lea i le aso 29, faiga filifiliga a le mamalu o so tatou atunuu. Toleafoa? Mo lelei e nuu, faafetai tele lava lenei faitau matagofie le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili o le lagi, tatou aulia mai foi le fou o le Atua. Le agaga fiafia ma le agaga faafetai e faafeiloai atu foi le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga tama ma tina. Faafetai tele Iesu. Ia le agaga lena e nuu. Ia lea ua tatou iloa ua uma le taulia foi taua foi na le tauvaga foi na le na alu ai le tama o le Atugie. A. Ma la mo sa e sau lea ma sisifo ia toe aso nai muamua. A. Ia ua uma atu ia tausaga. A. Uma atu masina. A. Ia lea ua tatou i ai i aso. A. Faitau aso, faitau vaiaso, faitau vaiaso. Taimi la nei. A. Ia ua potopoto mai uma le atunuu. A. Uma le tausaga fetaui, ia finau. Ia alu alu le finauga, ia malepe. Ah. Tama ma tina, leai le faamalulu atu. O mafaufauga o lenei taeao o le faaosoosoga. Ah. Ua mataolia fainale. Ah. Ia, loka isi. Ah. Le leaga lea ua e vavevave mai le i oo atu i le loka. Ah. Pei le uiga o le faamatalaga ai nu. Ah. O le mea mo finale o taeao o le atunuu. Ah. Taimi foi o le tauvaga lena vaitaimi. Ah. Taimi o tama o le atugie, ah, le talii o le feepo, ah, le tauvaso. Ia le malolosi mai o le sau o le tomasaga i lena taimi, ah, e fetauvi ma, ma alo ma fanau o le Tuiatua ma le Tuiaaga, ah. Ia mataulia o mea ia le sa faia i aso la e oo mai le taimi nei. Ia o fai nei le finauga, ia, ua uma atu le tausaga, ah. Alu le tausaga muamua, tausaga lona lua, ia sau le tausaga lona tolu ma lepe, ah. Ia, malo le kama o le atigie, a. Ia tatou faasolo mai loa la ia lea mataulia foi o Tuilaepa, a, o le Malietoa. Ia faasolo mai loa la ia lea i mai nai masina, a. Uma foi, ia, toe malo foi le atigie, ae le o loa le feepo, a. Na o le faalogologo lava o si toeaina aua e tauaso, a, mai pipili, a. Ia faalogologo loa le toeaina, masalosalo, lea lona talii, a. Ia lea la ua alu lona talii, ia o le toe aso la nai muamua lea i tatou. Lea toe nai, ua, le aso fia lea na tau, le aso 6. Ia, uma lenei vaiaso, ia, faasolo le isi vaiaso, a. Le isi vaiaso, ia, lona uiga, lea ua tatou faitau aso. Ia, tatou o loa lea i le toe aso nai muamua pei o le fetalaiga ia Panikeke. Ai la tatou e le i se ti nei taeao, a, le vaipuia so Panikeke. Ae manuia le malu taeao, lea ua faapea mai ia liu, a, ia le uliu. Ia, manuia le malu taeao, le afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, lea la ua fai e liu le ma, e le uliu le ma faamanuiaga. I. Lona uiga la ua fia taumafa liu i mea faaleagaga a. A o liu foi e muamua lava ia a. Ia, le afaina i nuu, lenei foi taimi taua. Tasi foi lenei vaega taua tele o le tatou mafutaga faifaipea ma tama ma tina, ia aemaise foi uso ma tufaafine ia Keriso. O le aso la lenei pei ona taua, o le aso 6 o le masina e 8, 2025, Ia, ou te toe ofo alofa i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau mo lenei taeao, taialaina ai tatou aua foi le tatou faasoa faaleagaga, maua mai le Tusi o le Muamua Korinito, lona mataupu e 3, faitauina le fuaiupu 12, 11 ma le 12, faamolemole Ainuu. Auā e lē mafai e se tasi ona tuu se isi faavae i le ua uma ona tuuina, i le ua uma ona tuuina, o Iesu Keriso lea, i luga o lenei faavae, afai e atiae se tasi i le auro, le ario, le maataua, le laau, le vao, le vaofalī, po o tagutugutu o saito. Se i toe fofoga mai la le fuaiupu 11 Ainuu faamolemole la. Auā e le mafai e se tasi ona tuu se isi faavae i le ua uma, i le ua uma ona tuuina, o Iesu Keriso lea. I luga o lenei faavae, afai e atiae ai se tasi i le auro, le ario, le maataua, le laau, le vaofalī, po o tagutugutu o saito. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia. O le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, ua aumai ai se mafaufauga faaleagaga a o se taumafataga foi i le malu faaleagaga mo i tatou i lenei taeao. Nai vaega ia o le Afioga Paia a le Atua, auā e le mafaia e se tasi ona faataatia se faavae e ese mai i le mea ua uma ona faataatia e Iesu Keriso lea. Tatou i ai i le faavae popo o le tatou atunuu. E le mafai e se isi ona suia le faavae o Samoa, o le faavae o le tatou atunuu. E faapena foi le faavae lea la tatou talanoa ai. lea e taua i le tusi o Korinito. Auā e le mafaia e se tasi ona faataatia se faavae e ese mai i le ua uma ona faataatia e Iesu Keriso. Ia, ou te iloa ua malamalama lelei tatou i le faauigaga ae o le a tatou faasoa i ai e tusa ai ma lenei taimi ua tatou tatou i ai i lenei tausaga ma lenei vaitaimi o le olaga. I le tatou olaga i aso nei, e faigata lava ona tatou ola ma faagalo mea ua tuanai, moi, ona o lo tatou taumafai e fai faalelei ni mea i le lumanai. E faigata lava o le tatou fia fai mea lelei mo le lumanai, e faigata lava ona faagalo mea ua tuanai. E moi lava e tumu i tatou i faanoanoaga, ae i ai lava le auala e mautinoa lava e mafai ai ona tatou agai i luma e aunoa ma le taofia o tatou mai mea na tutupu ananafi po o aso ua tea. Taua, taua leaga lea e fai mai le tatou matua i lenei taeao, po o le autu i lenei taeao, auala ma le faavae ua uma ona faataatia e Iesu Keriso. Ia, ona o tatou o le le mamate, o le tatou le manatuaina po o le le iloaina, a lea lava e faamatala mai e le Afioga Paia le Atua, e lauga ai pea, lauga ai pea mo i tatou i aso uma. Tatou tuutuu atu le loto. O a lava mea ua tutupu ia i tatou i aso nei, o le lelei po o le leaga, e le mafai ona suia ai faaiuga o mea uma na tutupu ma tulaga na tatou i ai i aso nei ma aso la. O mea ua tusia, ua tusia lava. E le mafai ona faagaloina i le tala faasolopito o tatou olaga. Ia, malamalama. Ae o le tatou faamoemoega mo aso lelei, e mafai ona tatou ausia pe a tatou pe tatou te mauaina foi ni aso lelei, e mafai ona tatou maua ni aso lelei. E faapefea ona tupu lea mea, maua mai ni aso lelei? E mafai ona tupu i le tatou vaai atu lea i le Alii. Ae fia maua se aso lelei, e te vaai i le Alii. O le tatou lumanai e le moomia le avea ma kopi i taimi o tuanai, ma e le finagalo ai foi le Atua. E tusa lava po o le a le tulaga o lo o i ai lo tatou olaga i le taimi nei, e finagalo le Atua e tuu atu o tatou laasaga i se ala fou, mea fou. E finagalo le Atua i se auala e sili atu i le auala lea tatou te i ai i le taimi nei. O le fesili la, o le a lea auala? O le auala po o ala a le Atua. Vaai la i le taua tele. Lea la tatou fesili, o a auala ia? Lea tatou te iloa le tali, o auala po o ala ia a le Atua. E tusa lava po o a mea tatou te mafaufauina, ua folafola mai i ala o le Atua lona olioli. Tusa lava po o le a le tele o mea e te mafaufau ai, ua folafola mai i ala le Atua lona filemu. E tusa lava po o fea agai ma fetaloloai o mafaufauga, ua folafola mai e le Atua lona faamoemoega. Ese le manaia. Ma e sili atu nei, sili atu nā mea na lo tatou mafaufauina o lea mea ma lea mea ma lea mea. A o mea ia e aumai e le Atua, folafola mai e tatou lona olioli, folafola mai e tatou lona filemu, folafola mai e tatou lona faamoemoega. O tatou uma lava e taumafai e fausiaina se olaga manaia. E leai se isi e le manao e faalelei lona tagata. O tagata uma lava e aua ne i faamoemoe sau latou se isi faalelei oe, leai e faalelei lava e oe oe. Tatou te taumafai e atinae i luga o aoaoga ma mea uma ua tutupu. Tele na o tatou mafaufauga lea e i ai. Ma e pei lava ona faataatia e se tufuga faifale se faavae mausali a o le i fausiaina le fale. Faapena foi ona aumaia e le Afioga Paia a le Atua le faavae mausali mo le atinaeina o tatou i le olaga faaleagaga. Tutusa lelei. Tutusa lelei lava le fuafua o le tufuga faifale o le a fai se fale lelei mausali. Faapena foi o tatou olaga faaleagaga o le Afioga Paia a le Atua. Lea ua fetalai mai le Afioga Paia a le Atua, auā e le mafaia e se tasi ona faataatia se faavae e ese mai i le ua uma ona faataatia o Iesu Keriso lea. Lea. O le potu muamua lava o le liliuina o tatou olaga. O le tatou iloaina lea o a tatou agasala, ae manao loa e liliu lou olaga. O le a le pito muamua lava e te tilotilo i ai, fesoasoani ia te oe e iloa ai ua liliu lou olaga. Muamua, ua iloaina le agasala. O le tatou iloaina lea o le a? O le Salamo. E te iloa lau agasala, le isi sitepu o le Salamo. O le tatou iloaina lea o le filemu, ma tatou iloa atu le Atua e faamagalo mai tatou ma laveai mai tatou ma tatou agaga. Taua. Taua le mamate. Taua le mafaufau. E ala i lana taulaga tupito i luga o le sa taulo na ia faatoilaloina ai le agasala. Vaai, leai lava ma se tatou tigaina. O le mafaufau lava ia Iesu ma mea na tutupu ia Iesu, le faasatauloina o Iesu, faatoilaloina e Iesu le agasala, aua tatou. So tatou ia le matala o le faitotoa o le mafaufau. O le maliu la ma le toe tu Iesu Keriso, o le faavae lena o le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe pei ona tatou pepese ai. Ma o le folafolaga foi lena o le tatou manumalo, ua fofola mai le tatou manumalo. Ua uma ona faataatia e le Atua le faavae o le Afioga Paia lea a le Atua. Uma ona faataatia e Iesu Keriso. Leai se mea e toe tigaina ai tatou. O le mea la lea e tatau ai ona avea, avea i tatou masini le fausiaina o ni faavae malolosi mo o tatou olaga. O a ia faavae? O faavae e fausia mai i le tatalo ma upu moni mai le Afioga Paia i le Atua. Tatou talanoa ai taeao uma, taeao uma, o le tatalo atoa ma le Afioga Paia a le Atua. Ia faatumulia outou e le Atua o le faamoemoe i le olioli uma ma le filemu i le faatuatua, ina ia faateleina ai lo outou faamoemoe i le mana o le Agaga Paia, fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, le Roma 15, lona fuaiupu 13. Amene. Faafetai lava i nuu mo le avanoa. Faafetai foi tama ma tina le onosai. Faafetai i le faalogologo o le upu o le tatou Alii Faaola. Uso ma tuafafine ia Keriso, faamanuia le Atua mo outou lenei aso. Faafetai tele le lagolago i le malu faaleagaga tama ma tina. Faafetai Iesu. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Maua pea lou malosi aua le faaauauina o lea vaega o le tatou polokalame o le malu taeao. Tai foi le upu a le Alii e saga faatuputeleina ai le soifua faale-faatuatua, faalogologo pea i ana Afioga Paia. Le viiga lea o le Atua e salali ai Lana Afioga Paia i lenei taeao, ia faagasolo pea le tatou polokalame. 5 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, Toleafoa, ia o lea ua tea atu foi lea vaega o le tatou pokalame. Ia, a o lea e i ai le faafesili lea Toleafoa, ia, o lea foi ou te tilotilo atu i luga o le tatou Facebook, lea o lo o live mai foi ia tatou i le tatou HRPP i O i foi igoa o tou itumalo Toleafoa? Ia Aana 3 ma le 4 la e live mai ai ia le tatou HRPP i lenei taeao. Ia a o la foi e live mai ia le Samoa ua potopoto i le itumalo lava ia i Aana 4 i le afioaga o Satapuala. Ia, malo ai le tapuai ia te outou. Ia, ou te talitonu e pei lava na o le Facebook lea e agai i ai ia le tatou live ia mai Samoa. O le tele foi o lou faalogologo atu i le tatou tausala i le Aso Toonai, ia, momoli mai le faafetai i le tele o nai tama ma tina matutua, ona o lea na maimoa sao mai lava i luga o le tatou alaata, ia ona o latou e leai ni latou Facebook e na o latou YouTube. Ia, ae ua avea le tatou alaata ua alu atu sao ai ia ma matamata ai i le tatou tausala. Ia, malo lava foi le onosai, atonu o le a faaleleia lea vaega e vaivai mai ai ia le tatou auaunaga mai Samoa, tatou HRPP, ia pe a toe taliu atu le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia, mo se fesoasoani mo i latou o e o lo o galulue mai i le tau aumaia o le tatou polokalame ia mai Samoa, tatou faalauiloa o le avagatau. Ia, e faamalo lava le tatalo leoleoa ma le tapuai ia te outou uma. E i ai ia fesili e lua Toleafoa le ma ia, o paaga lava a le tatou Maota Toleafoa, paaga lava a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, o lea na fesili mai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia, o le fesili muamua, ia, po o le a sou silafia pe mafai ona tala atu le tofa, po o ai le Malietoa lea na alu i Samoa, oi lea na susu i Savaii. Ia, ae o lea e i ai ia le tatou fesili lea e leva e le i talia mai lava e Taliaoa lea, po o ai le Malietoa lea sa fai ana mavaega, po o ai le Malietoa lea sa fai ana mavaega lea na saunoa i ai, lea na fetalai i ai e tusa ai ma le faalauiloa a latou lea sa fai mai i foi le latou ia itumalo. O lea la e sau agai i ai la le aano o le fesili lea a si paaga sia tatou Toleafoa. Ia ma le lona lua o le fesili, ia e faapea mai le fesili, se i faamalamalama atu lava le faleula lea, le fale, le fale, oi sorry, ia ua galo atu alii le fesili, se i toe tilotilo Toleafoa. Pei lava o le Nofoalii. Nofoalii lea e fia malamalama i ai Toleafoa. Faafetai lava i Nu'u. Ia, o mataupu faapenei pei ona e fesiligia, ia e le faigofie foi ona faamatalaina ona o le tulaga e o le vao. E leai lava se isi o tatou e le manumanu i si ona aiga, si ona faasinomaga, ia aemaise foi ia measina o aiga. Malie lava. Mea foi na e whina le o te talitonu ai Nu'u. Na foi na laga se manatu, ia ona o tulaga foi ua tupu mai. Ia e tusa ai foi ma tulaga i tulatoa foi o le tatou atunuu o lo o tausia ia tupu ma ee o le atunuu. Ia ua mafua ai foi na laga se manatu, ia ona o e mataulia foi i Nu'u e o sesē lava ma o alofilima le tagata e te vaai ai lava i ou sesē i aso uma ma taimi uma. Malie la. E leai lava se isi e atoatoa. Ia afai foi ua lea foi se tulaga i nai tulatoa foi o lo o tausia ma faileleina upu aua foi tausiga o aiga tupu, ia o tatou lava ia o le onosai, ai Nu'u. Ae aoga foi nai tulaga foi na le fesiligia, e tau faatonutonu ai foi tausiga o mea nei. E le faapea o le a saoloto foi na le, ia leaga O le tatou atunuu, o le atunuu tofi, o le atunuu e faamemelo mai ai ia tatou uma lava. A ou faalogologo i lauga ma tulaga e fai le Malie la. E talagonaina lau faafetai, e leai se tagata e le manumanu, e le loto nuu, e matuai aumaia e tagata lona faasinomaga ma lona aiga, ia aemaise foi ia o ia o lo o tulai e fai ma sui o se alii sili o le nuu, ia po o se alii sili foi o le aiga. E pei la o tulaga na Malie la. Finale e seasea mafai na faamatalaina e se isi, ona a siisii loa mea faapenei, ia ua pei e foliga mai ua avea ma mea ua e mautinoa lava e le atoatoa i nuu. Ia, o le tulatoa foi po o le susuga foi sa faapena ona aumai foi sana faatofalaiga i luga o mea faapolokiki, ia lea sa aumai ai e ia ia na te le i mafaufauina ai nuu. Ia, e i ai se mea o le a faapena ona osofaia mai foi ia le mamalu o le atunuu. Ia, o mea la na e pei e aoga foi mea tutupu. Malie lava. E aoaina e le faapea o le a e sauloto ai pea ma talatala lou atamai ma tulaga faapena, e tatau foi ona e tilotilo, ia leaga e i ai e o lo o tausi mamalu ma Malie lava. Puipui. I vatua se faamatalaga foi ona oso loa lea o isi tagata, ia ona faaopoopo mai lea ni mea ua pei ni latou mea. Pei la o le mea lea ua tatou iloa nei i le susuga ia Laauli, ia pei faapena le isi tala faataitai. Ia, tatou iloa lelei lava o le Malietoa ia o le suafa Tama Aiga i le taimi nei. Malie Ina lava. sau ae le Malietoa, tulou, faapena foi le Mataafa, tulou, faapena foi le Tupua, ia ma le Tumilifano. Ia o le faavae lava la tatou le, se i tali atu lava lau fesili mulimuli Ainuu, ou te faaeteete lava i mea faapenei. Malie E lava. le se mea foi lena e moi lava a tatou o i le Afioga Paia le Atua, e le i luma o tatou. Talanoa mai o lea foi tatou faalogologo. Ae a oo loa i mataupu nei, e seasea tatala le tofa i mea nei. Malie lava. Ona e tatau foi ona tatala le tofa, leaga o lea ua le ua tele na mou atu Ainuu. Malie lava. E ta te le tio foi pe a fesili le mamalu o le atunuu. Ae leaga o mea e ao ona faamalamalama. Ae ia faamalamalama i luga o le auala mautinoa ma le auala sao ma le auala e mafai ai ona savavali, aua a e pepe loa le atunuu Ainuu ae sese, ia o lou sala tele lena i luma o le Atua, ua e faamatala se mea ua o sese ai le mamalu o le atunuu. Malie. Lea la la tatou te i ai pei o le suafa Malietoa na mafua ai ona ae le, ia, na talanoa ona o le Laauli o le Malietoa ae aumai foi ua loke ai ma Pule. Malie la. Ua le gata ina loke ai ma Pule, ua lavea atu ai ma Tumua. Ia ua le gata ua lavea atu i Tumua, ia ua fai mai ma tofitofiga foi na, i tonu lava la lea, e mafua ai ona faitio le atunuu. Ia lea la ua e fesili mai nei taeao ae se i taumafai e faamalamalama atu le vailiu lea. Ia le upu lea o aiga ma tama, o tama ma aiga. I le taimi na faavae ai le tatou atunuu, e ese le lelei o tatou matua. Mai lava ia Samoa atoa i le fia selau na omai e potopoto mai e fai le tonu o le tatou atunuu ma le faavae o le tatou atunuu. Sau ai lea o le faavae o le tatou atunuu i luga o le aganuu, faavae mai luga o aiga ma latou tama, o tama foi ma latou aiga. I tala lava ia faale-itumalo, po o le a lava le itumalo e te sau ai, e tofu lava le itumalo ma lona foi tupu. Tofu foi le nuu ma lona alii sili. Faapena foi le aiga, e tofu lava. Ae a tatou omai loa i luma o le atunuu, tatau ona tatou fealofani i le mea ua uma ona faavae ai e tatou matua tatou. Po o le a lava le maualuga o lou tulaga i lou itumalo, po o le maualuga i totonu o le tou nuu, a tatou omai loa e saofafai i luga o mea a le atunuu, ia na tatou iloa le faaaloalo le isi i le isi. Leai o tatou uma lava, e leai se isi o tatou o misi i le tatou faavae. Lea la e i ai le upu lea Ainuu, Tuumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faasolosolo mai o tatou Tumua, faasolosolo mai ia Aga ma Lufilufi, ia o Leulumoega ma Leulumoega, ia faapea foi ma Lufilufi, ia o Atua na ma Aga. Malie Ia laua la ia o nuu la ia e taitaia mai itumalo tetele ia e lua. Tatou mai le Tuamasaga, ia o lo o i ai Fata ma Maulolo, ia lea tatou te vaai i le Malo sa i ai, ia e i ai foi le tootoo o Safata, ia pe a faatulaga foi ia tatou vaevaega o papa e fa o le atunuu. E faapena foi la ina ua oo mai loa i Mei na faaopoopo e Fonoti ma Toleafoa, ia na malele ai le tafaifa ia Fonoti, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia o vaega tetele la ia a tatou ia i Upolu. O le Puleono la i Salafai, ia lea la na tau aafia atu mai i saunoaga foi a le, ia lea la lea pei o tau vevesi ai, ia le tatou atunuu, malilie. Ia malilie e le faigofie foi ia, e mau eseese foi le atunuu i se isi itu. Ia, a o tulaga o mea nei, ia, aemaise lava mea nei o polokalame, leaga o mea nei o polokalame, ia, e ona, e ona, e i ai lona malosiaga e faalogologo ai le isi tagata, ia ona alu lava lea o le isi tagata. A o le mea e taumafai ai tatou, ia i ai apine faamau, ma ia sao lelei. Tasi lea vaega e ese lau mafaufau pe i ai se vaega o le atunuu e fesoasoani i le vaega la lea Ainuu. I, i. Ia, lea la lea ua tatou mai nei i, ia a tau loa a aiga ma latou tama, ia o na lea ua ave ai le faamuamua a le atunuu. O le tama a le, a le a aiga ia Tumilifano, ia o ia lena o lea ua i Aana. Ia, a, a tuu se isi itu pe a tatou talanoa, pei o na lea e faalagi o le Tuiaaga. Ua le toe i ai la ni Tuiaaga, ae pei o le tama aiga. Ia, o Tumilifano lena e tolu ona aiga. Aiga a Tumilifano, o le aiga Sa Tumafono, o le aiga Taulagi, ia, atoa ai ma le aiga Fina le Tauaana. Aiga lea o si tama lea, o le isi tama, ia o Tupua. O Tupua la, e tasi lava lona aiga Ainuu. Ioe. O le aiga lea o Sa Fenunuivao. Lea la tatou faalogo Samoa o lea e faamatala mai aiga Sa, Sa Tupua ma aiga Sa Malietoa. Ia, o mea lava la na latou ia. E le apalaia mai i aiga ia le, fa, le faatulaga ai le tatou atunuu. Mea tonu lava na lea tau o Samoa ua uma ona tofi. E te le toe sau la ma ni ou faaopoopoga foi nale ma talagi mai, e gata lava la i si outou nuu lena mea. Ia, ma, ma fina le, ia, ma le tou itumalo faapalota. Malie Ia, e, la, e gata lava i tou nuu na aiga, aiga Sa Tupuaa ia ua gata ai na. Ia, e te le aumaia i le aiga lea, e tau aiga ma tama, o tama ma aiga. Ae vaai atu la au finale, ia lea te saofaga, aumai lo Sa Tupuaa i lalo o Fenunuivao. A, a oo loa ina saofai aiga o le atunuu, ona omai loa lea o le aiga o Tupua, e nofo mai Tupua i le isi tala o le, a, o le maota, ae nofo atu si ona aiga i i. O le aiga lea i i, e le taua se aiga Sa Tupuaa, o le aiga Sa Fenunuivao. A, ia, pei foi la le tama o Valasi, a, i le tama lea o Mataafa, a, e le taua le aiga Sa Mataafa, a, ae tau o le aiga Sa Valasi. Malie la. A oo la ina savafai foi ia, ia le tama ma lona aiga, ia alu foi lea o Mataafa, ia, fio mai o, ia, ae afio atu lona aiga Sa Valasi i inei. A, aiga Sa Valasi ua i ai uma lava tagata e tau ia Mataafa, a, ia, po o a sootaga o isi mau aiga, E o uma lava i lalo o le aiga lea. A. Ia, e faapena foi la pe a saofai ia Tumilifano. A. Afio mai le afioga i le Tuiaaga Tumilifano i le la pito le tala o le Maota, ia ae saofafai atu ia si ona aiga i, saofafai atu i aiga taulagi. A, lea i ai matou i Fasitootai, a, ia ma Faleselā. Ia faapena foi le aiga a fina lea Sa Tumafono, a, e saofafai atu i le pito lava lea, a, ia e faapena foi le aiga tauaaga, e omai uma i, ia la e saofai mai le tama i o. A oo la ina faapea o aiga ma latou tama, o tama foi ma latou aiga. Lea la e te taua le tulaga lea pei o le aiga Sa Tupua, a, ia o mea lava na a le tou nuu, a. Ia, a totonu o le faalupega o le tou nuu, ia ona gata lea i ina. A, a o le tou taumafai lea mai e tofi mai e saofai i ituaiga saofaiga la ua i ai le atunuu, o i la lea e tee ai le luga, a. Malie la. E tee ai le atunuu, se le mafai ona toe fai se mea faapena, a. Ia, lea sa i ai Malietoa i lena taimi, le a le mea na le faia e Malietoa le, a, ua le tuu ai loa i totonu, a. Ia, ae aua la e lua aiga. Oi, e le, ai nuu, e le lua ni aiga e alu i le, a, e le omai fua Sa Tupua ma aiga o Tupua ma aiga o Malietoa fau se isi mea fou. Malie la. Lea ua tatou vaai nei, ia, a o le faigata o le mea nei, e le mafai ona, na tatali finale, ona o lea e afifio ia tama aiga. O lea e afio mai ia Tupua i o, a, o lea e afio mai le, le, le susuga i le Malietoa. Malie la. Lea la e nonofo mai tama, a lea e fai sauniga a le vaega lea. Ia lea ua O la ua fia pai atu i kava. Ma talia foi ni e e mea ka o tama matu. Ua fia tama matu la la e tama small. Ia foi lava ia faatulaga o tama small ai gata ia latou nuu. A faapea la, o mea la ia e gata lava sa tupu ai i le afioaga lea. Ia la e manaia. E tupu lava latou i le latou nuu. A o le taumafai lea e faalagi ua pei e foliga mai ua aumai le lauli lea o le a, faapipii atu loa ma le Malietoa lea finale e pei e foliga mai o se tama aiga. Ia aua a tala le nafa a le lauli lea e i ai i le taimi nei, a, ia o fegi a, e tau aumai mea faapolokiki ia mea la te i ai foi ua ua faaofi mai tua le mea lea lea e tau e le le afina le le e tau e le tala afina le Tusi Paia o le le ulu o le kamela a. E faaofiofi mai o le kamela. Ia la ta vaai atu a la ofi tonu le tino o le kamela. Pau lava la le mea e fai, o le ave loa o le kamela faafalepuipui. Ia ona uma ai. Ave loa faafalepuipui le foua o le Malo. Ia ona uma ai loa lea o le vevesi o le atunuu. Leaga lea e i ai ia mea o mau e faamaonia ai le, ua foua e le kamela le, a. Ia o fea ni mea Ainuu, a. O fea ni mea ua uma ona tofi le atunuu, ua uma ona fai faamasinoga a le Aiga Sa Tuala ma le Aiga Sa Fenunuivao, po o ai o aiga ia e ana le tama. Ia, o la ua uma e ana le tama. A, mataulia foi la o le Aiga Sa Tuala, o matou i Aoga, a, ia o matou ia le atu o le tama o Mugautia, a, mataulia lo Monuatia, le tupu lea o Monutia, a, na uma loa Fonuti sosoo loa lona atalii o Muanutia. Mugautia la lea, lea na ia mavaeina, a, le tama lea o Fuavailili, a, le tama la lea lea ua avea nei ma tupua, a, ua mateia foi na le e Tumua ni sasaelaufai ai foi ia, ia Lufilufi, a, i le suega o ni gafa o le tama lea o Fuavailili, a, ia emo ifo le ata, ia o le tama e tupu mai luga ia Foevaoese, e ala mai lea ia Tapumanaia, Tapumanaia 2, a, le usu mai loa i Falefa, ia, i le, i alo foi na le Leutele i Falefa, lea la e tupu mai le tama lea, lea la e i ai le faaupuga lea o Fuimaono le gafa tasi, a, ina ua suesue atu, se o le gafa lava e tasi, a, e o le gafa tautupu foi le tama lea. Lea la na tuu atu loa lea e matou le Sa Tuala, lea ua avatu i o ia Fenunuivao, tama la lea. Ia e alu alu misa tama ia, e fua foi matou ia leaga o le matou e, a, ia ae la foi mai ia Sa Fenunuivao, o matou e ono le tama, a, ia faiaina loa matou. Ia, lea ua toe foi lava le tama i o i, i le lapito, a. Ia, a o le tama ia pei sa vaetama atu e matou. Ia, lea e afaina lena mea. La la ua tasi ia, laina sa Fenunuivao, ae sa lua aiga o le tama lea. Sa Satuala, toe aiga. Ia, pei na pei ua tau maloloina ai foi matou. Ua leai se matou tama. A. Ia, la ua matou mailoa foi matou tama. E gata ai ia matou ia le matou itumalo. Ia, ae le o luma i le vaatele. A. Ma fai mai la le taua o mea nei. Ia na amata mai lava matou i nona faiaiga foi lea i Satuala, ia la ua ave ia Fenunuivao. Ia na matou mai lava lea o matou ia nofonofo, a. Leaga o matou le Aiga Sa Tuala e tupu mai ia Tuala, ia o Tuala o le tupu, a. E le tautua tupu Tuala, leaga o ia e faa-niutu, a. Leaga o ia o le atalii o le tupu ia Tuiaana Tamalelagi. Lea la e i ai matou o Tuala ma Salamasina. Faaauau mai loa i Salamasina le tupu, ia sau loa Tuala, ia tautua si ona tuafafine, a, ia sau loa fai le ava ma mea faapena. Ae oo mai la i le taimi nei, ia ua, ua talu ai la ina ua sui mai le tupu mai ia Fonoti nai ia, ia Finamuakia, ia nofo loa le toeaina lea ma foai i o. A, ae tuu si ona atalii o Fepuleai ma si ona afine o Lani. Ia o lea lava e o lava suli o le tupu lea, a, lea e tau foi i le Malietoa. Le uiga la o le faapuupuuga o le faamatalaga i mea faapenei Ainuu, La e fifiliumu matou. A tau loa Tupua ma lona aiga, o Sa Fenunuivao, e loa uma e Samoa le faavae. A. Ia, a o le mea lea ua tau nei, ua faalogo atu, ua sau aiga Sa Tupua. A na te vaai tusi faalupega, aiga i Sa i Tupua. E tatau ona ave le tusi faalupega na e toe faasao. Pe a faapea o le aiga Sa Tupua. O mea la faapenei, sa le tau ai se mafaufau o se isi aua sa mama le faiga. A lea ua aumai nei le vaega lea e faapalapala le faiga o le mea. Vaai la oe i le atunuu e mamana, a, la ua iu ina pei foliga mai o le a mama'i ai. O le mai fua fai mea fou. Tuu pea le aiga ia. O le aiga e faasino ai ia Tupua. O le aiga Sa Fenunuivao. Ia, faalogo atu loa tau o le aiga Sa Malietoa. Ou te le iloa pe malamalama le vaega lea, a tau le aiga Sa Malietoa, a, le, le maua ai i nuu lea o Iva, e iva ai aiga o Malietoa, Salelavalu, e valu ai aiga o Malietoa, e oo foi ia matou i Aana, a, le fitu ai aiga o Malietoa, ono ai aiga o Malietoa. O mea uma nei, ua uma ona tofi. Malie lava. Ou te le iloa la po o le a le tulaga o le aiga lea. A. Aua lea ua latou aumaia nei le aiga, lea ou te vaai i le tusi faalupega pe tusi lea e tusi ai pe Sa i Tupua. A. Ia lea ua vaai atu le aiga Sa Tupua. A. Ia, o nā mea uma e ave suesue. Ioe. Ia, te vaai foi le aiga Sa Malietoa. A. A o ai la e refer le aiga Sa Malietoa i totonu o le nuu lea? O ai? Ia la ou te iloa o le asi le isi usuga. A. Malie lava. O lea la ou te vaai atu po o fea si toeaina o le asi. A. Ou te iloa foi ni faamea uma fai faamasinoga malo le asi. Ioe. O lea la ou te nofonofo mafaufau i le mea lea e vevesi ai le atunuu. Lea la ua omai loa tulafale ia pei ona pei ona taua, ua omai loa lea o latou, pei la lea ua faauiga, lea la ua tee ai le atunuu. Lea foi lena e, afai foi e fesili le atunuu e tatau ona fesili. Malie lava. Leaga e iloa ni mea fou e mai totonu, le fiafia loa le atunuu. Ae fai mai le Tusi Paia e agakema. Leai ai nuu. E le fai mai Tusi Paia e anakekema. O tagata na e latou te le taliaina Iesu. Ia aua le maumau le taimi e tuu ai pea i a feolo lea fai mai famuina fina lea o papo a feololo Sotoma ma Komoro mea o tagata faapena. O le Tusi Paia la na. Ia a o tatou la i mea lea e talanoa ai a. Ia aua le faapena i tagata o le atunuu ai nuu. Pei o tupu foi ma ee la tagata. A lea la agakema. A lea la ave i vae o le tou vaega e le fetaui lena mea. Lea la te vaai i mea lenei a. A fai la o mea a le vaega lea, ia gata ai lena i le latou nuu. Malie la. Lea la e vaai atu nei la aumai totonu, o le a ofi mai le ulu o kamela. Leaga e le fetaui ai gafa o le atunuu. Afai la ia, ia, ia Fina, na ou faalogo i le isi tulafale ua tala le gafa. Fai mai, Laauli, o lea ua tau le gafa, a, te le iloa la po o le a le mea e vevesi ai le atunuu, a. Ailoga malamalama le tulafale le faavasegaga o mea nei o le aiga tupu ma, ma suafa na faaauau, ma suafa na umauma, a. O mea la na ta'u e faalagi i le vao. Ae le o ni mea foi na le faalagia i taimi e fai sootaga. O le sootaga mai la o le Malietoa, nai le Tuiaana, a, e faaui mai lava la i, mataulia la o tagata ia na usu ai le Malietoa, a, Malietoa Laauli, o le fanau teine o le Tui Samoa. O ni tupu o le atunuu la e tu o le, o le, o le atunuu, a, Falealili. Ia o le isi usuga e sau mai ia Sagalala, a, isi itu o Safata, e sau mai o Toga le tupuaga o le tama lena o Sagalala, a. Ae sau mai foi le Samoa na galo i Savaii, a, o le tupuaga faa-Tonumaipea faa-Nafanua, a. O le mea lea lea e fai atu nei sootaga ia Ainuu, lea lea e sau ai, se i maua le teine lea o Vaetamasoalii, lea na usu mai ai Tuiaana, le, le Tagaloa faaofonuu, a, o lona atalii no ia Salagigatou. O le Tagaloa la na, a, lea na usu mai ai loa lea Salagigatou i le teine lea, lea la e maua ai mamalu ia, a. Ua mamalu o le ao o le mea, a. E le gata i le ao o le tupu o Falealili le mea, o le manu Samoa. E le gata foi i i o le Toga o ia matou i Safata, Sagalala, a. Lea la te vaai nei i mea ia, lea la ua manatu le atunuu, a. Le teine lea o Vaetamasoalii, lea la lea ua sau ai loa le, le mea fou lenei lea na tatou talanoa ai loa i le mea lea, le vevesi o le atunuu i papa, a. Ia o papa uma la na e fa, a, lea la lea e sau ai loa le fesili lea, o fea la na i ai Malietoa i le taimi na tau ai papa? E vaavaai la i gafa la nei, lea lea e taua ai foi e le, le susuga ia Taliaoa, ia le gafa lea a le tagata lea e suafa ia Fena lea, Lealali. A. E, e le taitai talafeagai i le tulaga o faataatiaga o gafa a le atunuu Ainuu, o Lealali e levo faatasi ma le feepo. Levo faatasi lava ia tupulaga o le feepo lea i le tauaso lea e fanau le Otigie, le Otigie lea e fanau Tuna ma Fata ma Savea. E laina tutusa lelei le tauaso lea, tulou, le feepo, ma le alali. A le sau ia fai mai latou ma le to savea, lea na faia tofiga. Ua pei la ua le fetaui tele. A fika la i luga atu, ua maualuga tele le alali. A lea faatonu atu i lalo o le tagata faatoa fanau. O lea tau faatonutonu atu e le tagata faatoa fanau. Ia le alali lea, mataulia lea usuga ia a le alali. Ne fesili la se isi po o ai le alali. O le alali e solo mai luga i le i le i le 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 afai le le tagaloa. Ae nofo la ma oe ma fika le ao o le tagaloa e sau ai ia le alali. Ia, ae nofo la oe i mea ia tofitofiga ia. Ia, le mea lena na matua ke'e ai lava Lufilufi. Ke'e ai ma matou ia Aana. Ia, ou te iloa le te le iloa po e pe malamalama le tulafale lea, po o le mea ai a saga pea ua togi, ia po o le mea o latou lava ia tala e masani ona talanoa ai. Ae a suesue loa i luma o le atunuu, e fai na te fai atu, mai tatou iloilo i luma o le atunuu. O mai e, mai la e tatala mai le tou ato ponapona, a, ae se i tatala atu foi le ato ponapona o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. A o faafofoga le atunuu. Aua o mea faapenei, a aumai, e fiafia ai foi tama ma tina e faalogologo ai, a, ia maua ai le tala sao. Lea la ua e fesiligia nei le faleula, a. O le faleula lea, lea e i ai ma se isi e le iloa le faleula lea, a, o le faleula a le, a le Tuimanua, na sau ma, ma Sina, a. O Sina la, o le, o le, o lona, lona, o le fanau lena a le Feepo, aua e toatolu le fanau a le Feepo. E i ai le tama lena o Malalatea, a. E i ai la ma le, ma le tama la lea kautaua o le Atugie, a, ma le teine lea o Sina, a. O le na sau ma lana faleula, a. O le faleula la lea, na oo loa i le taimi finagalo faatulaga le matalia la o le Feepo, ia, ma le Feepo o le Atugie ma lona tuafafine o Sina. Sina la lea sau mai Manua ma mai le sa nofo ma le Tuimanua, a. Ia, faavae noa lea o le fanau a le afina le Atugie, e i ai la ia tama ia o Tuna ma Fata, Savea, a. Faavae loa le Malo lea, ia, ia si tama la lea o Savea, a, lea na uluai Malietoa, tofiga la na tofi ai e le Atugie, a. Lea la na fai mai loa lea o le Atugie, ia, tama la ia sau loa e, a, ia e tofi loa lea e le Atugie ia le isi tama e alu i fina le Safata, lea e tau o le Alataua, a, Fata, ia ae tofi le isi tama e le tau o Ituau, a, lea la e vevesi ai tatou, lea faaupu ai o Muaau, a, Ituau ma le Alataua. Lea la e sau ai le vavaega faavae Samoa o Tumua ma Pule, a, o Tumua, Leulumoega ma Lufilufi, o Gaaga ma Atua, Ituau ma le Alataua, mea la ia Malietoa, a, Ituau le isi tama, ia ae Alataua le isi tama. O le mea la lea e fai lau faamatala i le faleula lea, sau loa le Savea, ia fai faalelei loa le faleula i si ona tuafafine na aumai. A, ia lea la, o Savea lana tofi e nofo i ina i mea lea i Aumatagi ma Mafina ma Tuisamau. A, lea la lea e i ai le taimi nei, a o le faleula ia, na aumai i le vaitaimi o le Atugie, a, vaitaimi o Fepo. Ia, o nai mea la ia, e le mafai la ona oo ai tele le tala Toleafoa, leaga o mea o lea e tausi e itumalo nei ma nai tulafale, a, ae pei na tau na tali atu ai lau fesili, a, po o fea le mea e tu ai le faleula, o le fale ia na aumai, ia lea ua tatou iloa la e i ai le nuu e tau o Faleula, a, Malie la. Ia la e tausi foi e tupu ma ee o lena foi afioaga le mamalu o mea na aumai, o mea nei o measina. Ia a tusa la ma lau fesili, ia o lena la la te moomia ai le aualii ia, e omai se i faamatala mai. Ioe, ou te musu foi au e soga tatala atu le ato pogapoga, a, se i muamua mai e le faapea whina le seetia foi le tai malu o le taeao. A, o tatou foi e i ai foi mea e le mafai ona ou faamatala, ae seiloga la e omai i luga, ia ona matou vevela loa lea i luga. Malie la. A o le taimi lenei, a, tatou faatalitali laitiiti leaga o lea ua uma, aua o le Aso Sa le aso lena ou te fiafia e faamatala mai mea nei, a. Ia lea ua ou faitau aso e le i tali mai lava se isi. Ia, e manaia lava la le aumai, ia ona avatu loa la ia lea. Te i ua mai se ma'i sese le fofoga o le ma'i. Ke mai o le ma'i le fulu ae nofo oe ma faaaoga ai le sela. Pei o le tali atu lena, tulou lava Samoa, tulou foi ia tama, o nei ita se isi. Nai avanoa lelei lea tatou te faasoa ai, pei ona tatou faasoa foi ma le Taitai Sili a Dr. Tuilaepa. Vaai, e le faigofie ia te au ona aumai le toeaina i luga o le polokalame. Ona ou te ava i, ou te, ou te faaeteete foi i se tagata e aumai i luga o le polokalame e soona talanoa i luma o lea e faafofoga le mamalu o le atunuu. Ou te talitonu ua avea lava lenei polokalame ma polokalame faatamalii aua ia tupu ma ee. E aafia uma lava mea malie, mea e talie ai, ia e le gata foi ia, e i ai foi le polokiki, e i ai le Tusi Paia, e i ai le aganuu, so o se mea lava, ou te taliaina uma lava mea uma, ae faigata ia au e Nuuu ona ou na ou soso atu i le loloto, a, faatalitali la, ia aua o le Aso Sa, o le aso lena ou te fiafia ai, tele lou avanoa e faamatala atoa ai, masalo pe o le Aso Sa, ia ou te faamatala ma le faaeteete, ia pau lelei, ia sao foi. A, ia e le mafai la ona faamatalaina, se i omai, ana le, ana le faamatalaina ma le vaega ia, ma faaaoga mai le alali, ma faaaoga mai le pule, ma faaaoga mai Tumua, e le tali tatou. Ae ana talanoa lava latou ia ia latou, e leai lava ma se mea e aafia ai tatou. E faapena foi la le mea lea e tupu i le afioaga lea, lea e faapea mai sa tupu a ma a. A talanoa lava latou ia ia latou, ok lava. A o le taumafai lea e faaaoga ia tulatoa maualuluga i le atunuu e pei e tauamai e faaala mai e saofai i totonu o le saofaiga a Samoa ua uma ona tofi, o i la lea e tee ai. Pei la o i la lea ia malamalama foi tatou i papa ia e fa, le fai mai isi Tonu lava tagata. Toleafoa ua ou lave fau e saunoa. Na tonu o le tulaga tonu lava lena lea pei e faafuafua ai lou loto. A, leaga ou te alofa i le nofo a le matou ia aiga Toleafoa. Pei la a taumamaina ai i le mea lea Toleafoa. Ia, ma talia la e nuu, a, o le tama aiga a outou, O Malietoa Moli lea i le taimi nei. Malie la. O le afioga lena le le afina le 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 nofo lea i le taimi nei, lea e i ai le malelega. Malie la. E le se malelega o se Laauli o se Malietoa. A, e le se malelega, e leai ma se mea. Na o le lega le mea la e i ai. Na mo mea o legalega. Se e te faasea le. E ese le ma, a. Le ma le lega, a. Ese le lega, a. Ia, o ngā la ku whaku o le legalega la ngā ia i ngā. Lea la e taumafai e avatu le male, a, ae la e nofonofo ma le toeaina e ona le mea, a. Pei la o le mea lea e fai atu ai le faamatalaga, tulou lava le afio o le susu o le Malietoa, a fena le na faalogo ai Samoa. O i foi lea ia, ia fena le tofiga ia Ainuu, tama lea o Savea lea na uluai Malietoa, o i lava na alia'i mai ai le upu na, Malietoa na faalogo ai Samoa, a, i si ona tama la ia Leatunie, lea na faia uma lava mea nei, a, o i e nofo ai, o i lava le mea lea e i ai ia Fata Maulolo, i lea e nofo ai tama lea o Savea, a, ia o i ai Fina le lea sa nofo ai lava Leatunie ma si ona tama, a, i le faasologa mai la i luga mai luga o le gafa mai luga atu ae le i maua le Malietoa. Ia, lea na oo mai i le taimi na fai ai le taua lea, ia o la e tau sue se Malietoa aua na uma loa Laauli. Le a mea na le tu mai Laauli i lena taimi i le taimi o le taua? Leai se mea. Uma lava Laauli, uma atu ai lava, sosoo mai ia Fina le faasolosolo mai lalo, ia gasoloai ao o le lagi, faasolo mai loa i le vae Tamasualii. Ia, uma loa vae Tamasualii, ia oso mai loa ia Tuiaana Tamalagi, taimi tonu lava na pakukui ai le taua lea. Taua la lea lea na aafia ai ia Nafanua. Samoa, o le tele ia o tala, a faataatia loa le gafa a le atunuu, ona la e fesiligia loa tala sao ma tala pepelo. Ia lea la, lea la ou te le i oo atu aua lea ou te fia oo lava i le tala ia Nafanua ma le Tonumaipea. Ia ae manaia lava foi faaoso mai e latou, ia ona tali lea o tatou. Ia pei o le tasi lena vaega. Ou te faatalitali lava. Malie E sau loa, tali tatou. Ia, atonu la a le sau loa, ia la ua iloa la ua sao le mea. A iloa la la sese, ia sau pea se i faasao atu. Ia, mea li, le ua le mea ua fai ma latou li le atunuu li, ua pei li tatou i ni tagata Samoa li. I le faiga mai o tagata ni o latou mafaufauga. Lea la ua fai atu, oo mai loa i le taimi lenei. Atonu na sao na taimi e le i faasalalau Toleafoa. Ia o le taimi lenei, ia la ua saofai atu i luga i nei, talitali atu outou tala pepelo ia e fai i le atunuu. Ia, o le tali atu lena i lena mataupu Ainuu ma le faaaloalo lava. Ia, malo faafetai. O Tunumafono Falemalu Asoa, Asoa, ah. Ia, lea faapea mai, ia, fea ua fai i ai kou finauga ma Savea. Ia, ma mo lou silafia Tunumafono, ia, e le finau ni tagata e le gaoi ma ni tagata ai gaoi. Ia, lea sao le fesili a Tumafono. A, finale o fea fai, ia, e pau la le mea Tumafono, ia, ou te le iloa po o fea mea na e te talanoa mai ai, po o le a ituaiga finauga. A, ia, aua o le mea lea nei o finauga lea e fai mai i Savea, o la e faatalitali mai ai leoleo i Samoa ia Savea. O le tali lena o lau fesili Tumafono, a o le fai ia, ia, ia Savea, a, fea o fai tou finauga lea ou te faalogo o la e faatalitali, le a ma outou le o i Samoa faamolemole, a. Ia, aua o le tasi lena mea sa fai ai le faamasinoga a matou ma le aualii ia. Fai mai, ia alu atu loa Toleafoa, e te oti ai i ina Toleafoa, sole. Ia e faapefea ona oti Toleafoa, o le matai o le atunuu o le vai i totonu ma fafo e i ai le Toleafoa, ae fai mai ou te oti ai i Ua pei alii ua na e fasiokia se tagata Samoa e sola mai ai alii o le a. Pau lava le mea sili ona taua Ainuu, ou te le gaoi. A o le tagata nei, ma te finau, a, o le au gaoi. O le au gaoi, o le au fai mea valea, a, o le au faamaualuluga, o le talatalagafa pepelo. A. O le au fia maualuluga. O le mea la lena ou te fiafia ai, ou te sau ou te tautala i luma o tama ma tina, a, e lau atu ai le pepelo o le aualii ia, a. Ua le gata i le pepelo o le polokiki, ua oo foi le aganuu, ua pepelo ai tagata, a. Se o le fia maualuluga o nei tagata i nuu, a. Ua uma ona fai mai le Afioga Paia a le Atua, a e fia maualuga, alu i lalo, a. Ae aua e te fia maualuga ona e sau lea e tau mai luga, na o le pau la lena o le mea e maua pe a e fia maualuga, o le tuu i lalo tai pei o le mea lea e maua ai se susuga ia Laauli. A, e le sau a Laauli i luga o le matua faamaualuga lava. A, le a le mea lea ua tau nei? Na sau lelei lava Laauli faamatala ma le atunuu o le LTRA 2008. 2008, ua matua faamausali ai, a, faamausali ai le puipuia, puipuia o fina le o fanua faaleaganuu. O le a le mea lea ua tupu nei i le mea lea ua ta faalogo atu, a, matou o atu loa i totonu aveese. A, oi, fai mai foi ua mausali. A lea foi ua toe mai toe pepelo tatou, a, matou o atu loa i totonu aveese. Aua foi o le tagata ua femoumouai, a. Na amata le campaign a le Vaega 2, 2021, a. Le paeaiga lea na aumai nei. Matou o atu loa i totonu aveese. A, ua amatalia sa galue mai le SSHG i le isi pito. Ae galue atu le FAS i le isi pito. A, e ifo loa la ia lea galue, galue. Ia agaga maua loa ula, a, tipi loa ma le SSHG. Tipi loa le SSHG. Lea la e o valea ai lava le SSHG. Ua le iloa po o ai le latou tupu. Te i a ua alu le, o te i a ua alu le, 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 le loia sili i Ae nai le loia sili lea i ai nei. Lea la ua vaai nei Ainuu, a, i le mea ua tupu, a, ua emo ifo le ata. O le SSHG, a, o latou na na faia le galuega tele, a, o le talaia lea o le sese o nai tagata mai le mea lea o le olapi. Ona o sese lava la ia lea o nai, nai tagata. A, o lau galuega la sa fai i totonu o le SSHG, o le tapuega o ata. Te iloa ai nuu, a, o le tele o ata, o ata na ou puea i totonu o le SSHG, a. Ma lau mafaufau, a, e, ou te le iloaina po o le a le moni o nei mea. Lea la ua vaai mai ai, a, i luma o mea uma lava ou te faia, e fai ma le faamaoni le galuega, a, le tautuaina o lenei mea sese na fai. Na uma lelei lava na fai, o le mea lea na iloa ai e le vaega, e fina le, e, e le, e le taitai e faia matau Toleafoa, a. O le fesili mai le vaega, ia lea ua i ai le tatou pati. Ou fai atu, O le a le pati? O le faamuamua Samoa. Ia na faapea, o ai o faamulimulia Samoa? O ai lava le vale, le vale na te faamulimulia lea na ae mai faamuamua Samoa. A, na ou nofonofo lava lea na ou mafaufau. Ia, lea na e molimau ai nu, sa oo loa i le taimi o le fono, ia, e ese le lelei o tamalii o le tatou mafutaga. Malie la. Le, le lelei o tupu ma ee sa matou mafuta. Ia, a o le mea na ou faamalulu mai outou, tatou te le omai nei o ni pati. Na tatou omai nei, a, o fanua faaleaganuu. Lea la ua oo mai i le taimi na alu le tagata e paloka, po o ai e talitonu ai, a, tuu lea le avanoa e alu le tagata ia e paloka i le mea e paloka ai, a, ae le mafai ona faapea mai o le pati lea a le, a le SSHG o le faamuamua, a. Lea la ua fai atu, leai, Ia, na uma lava lea fai atu, alu le tagata ia. Ia lea na usitai uma lava. O isi i le HRPP, o isi i le FAS, ia o isi i le faamuamua. Ia ae toe foi mai lava au ia i lalo o le mea na lea ou te sa ou tautua ai, sa ou tautua i lalo o Tuiatua Tupua Tamasese Efi i lalo o le SNDP. Ia maea lea le SNDP, sosolo mai lava lea i luga o le tautua, ia o lea ou te tautua i le tautua e ala ia Professor Afualo. Ia ua tupu nei la le faamoemoe le pepelo o tagata nei, lea la ia te au le mafaufauga, o le matua pepelo o tagata nei, a, lea la na toe aumai lelei lava Doctor Tuilaepa, lea la tou vaai mai ua saofai i ou talaage Doctor Tuilaepa. Lea la tou vaavaai lelei mai lava, a, o outou uma lea e fai lava pepelo o la pi, a, ia ma toa o la pi, a, aua ne i galo ia outou, a, e. Palamimimi ma palaai. Ina la sese le mea i Se lelei le lelei faamatalaga o le mea ia malamalama le atunuu. Lea la ua oo mai le taimi nei, a, lea la tou vaavaai mai le mea ua tupu, e le mafai ona tou peloa lava Toleafoa. Lea e pue uma e Toleafoa tou ata. O le tele o ata ma faamaumauga la ia Toleafoa. Se i uma lava finauga lea, tou vaai loa lea, o lau laku ma le pusa ata, a, e maua ai oe lea, maua ai oe lea, maua ai oe lea. O vili o mea uma ia, e le i release ina e Toleafoa i luga le tele o mea, e taofiofi uma, leaga e i ai le tatou taua mulimuli. Ia, pei o le tulaga lena ia e finale te vaavaai ai. Ia, ulalavale ai se isi, aua le ulavale i le mataupu lea, leaga lea e le i uma le tatou mataupu. Lea la ua toe sau nei Laauli o faafofoga le mamalu o le atunuu. Samoa, tatou itumalo, matou atu loa i totonu, aveese loa le LTR 208, aveese loa, aveese. Oi, o le a la le fesili ai nuu, o le a mea la aveese ai? Leaga lea ua talanoa Laauli i ana kaponi i uiga lea. Ana tupe fou. Ia, ma ana tupe fou. O vā foi o tupe fou ma ana kaponi e faamoemoe eleele ia. Eleele la ia lea ua uma ona faamausali e, e, e le HRPP, aua ne i mamulu. Sau Fiame talanoa mai, mausali. Sau Cedric talanoa mai, mausali. Sau Laauli talanoa mai, mausali. Ae emo ifo le ata, ua misa ma Fiame, ua toe sau, toe kalepe. Sa tau ona faapea mai Samoa, o matou atu loa i totonu, matou atu loa kalepe uma fanua faaleaganuu, ae ave i Saina. Faatau i Saina e o a uma le a. Alu le tagata e faatau ana fanua e tele ai ana tupe. Ia, o le faauigaga sao lava lena o le saunoaga a Laauli lea na fai ai Nuhu. Aua e matua kaukau lava fagu pe a ma o i le faamasinoga o Kesua i le mea lea. O lea lava ma ua e faasee ai le atunuu. Na e sau foi, a lea le video lea, na e sau e fai mai i le atunuu o le Tulafono lea ua mausali ai. A lea foi ua toe sau fai mai atu le koga aveese. Se faamolemole, sui nisi pepelo ai nu. Sa e peloa foi le atunuu i le mea lava lea e tasi. A lea foi ua toe sau. O pili ia e tolu. Sa i ai i totonu i le tausaga muamua, lua, tolu. 10 masina. Sa i ai uma lava i totonu. Lea la ua mai nei faavalea le atunuu. O a mea na fai e le HRPP? Ia, a o ia sa i ai i totonu. O la e talanoa ia iā ia. A ta fai atu la i ai i ai finale, a la ua ua kaukagi fai mai ua uma mea la mea latou tamaoaiga na alu i mea nei. Ia, a la ua ofo fai mai e leai ni mea. Se fafa le isi pepelo i luga o le isi pepelo ai nuu. Ia le mamalu o le atunuu, e lelei lava le tātā atu pea le logo o le Maota o Samoa viiga i le Atua e faamanatu atu le tatou faiga palota lea e fai i le taimi nei, ia, lea ua tuu i luma o le Atua. Ae faalogo lava e musumusu mai le agaga o le Alii ia te oe, fai le palota ia sao. Palota i le Vaega Faaupufai o lo o i ai le manuia o Samoa. E mea moni lava, e leai se manuia o ia i le FAS ma Laauli ma le latou vaega lea e fai mai nei, na o pepelo, pepelo, pepelo. O le mea moni lava lena ma le faamaoni. Tago ifo oe, leaga ou te iloa le toatele o tagata i nuu, o le alolofa foi lena ona e tau aiga. Tulaga foi lena o le aiga o si ona toalua, a, aiga foi lena e pei e omai e lagolago le tulaga lena ona e omai ma le faaupuga foi lena e mafiafia le toto nai lo le vai, a, e omai ma le ituaiga agaga lena, a. A o totonu o le loto o nai tagata, o la e iloa lava e o e palota i le HRPP. Malie la. Aisea? E faamalie ai, a, o le ma le mea, tagi. A. Le uma lea mea faatoa ou vaai ni fai polokiki ua faaaoga loimata e. Te le i vaai, te le i vaai ia Ausetalia ma Niu Sila o tagi se, a. Ioe, ae vei polokiki nei, ia, o lea na ou faalogo fai mai, le nuu na ou fanau ai, a. O le nuu na ou fanau ai, ua le taliaina au i le nuu, a. Ia, pe la e refer nei o le afioaga o le fina o le tama aiga ia Tumilifanu, a. Ua le, ua le taliaina au i lou nuu, a. Ia, ua tagi, a. O le mea lea o fai atu ai, ou te le i vaai lava o tagi Iesu ua e le i taliaina foi Iesu i lona nuu. Ou te le i vaai o sau Iesu tagi, a, ma susu faapea mai, le Atua e, ua le taliaina au e lou nuu. A. Pau lava le mavaega la e te faalogo, la e faalogo lava na fai atu ia Iesu, fai mai Iesu, a, e le, e le, la foi le uiga o le finale, e le aloaia se finale, a, se perofeta, e le mamalu se perofeta i lona nuu, a, i le tulaga sa i ai faataitai e Iesu sa i le lalolagi, ia, la e iloa o lona nuu, a. Ia, o le manatu o le Susuga Laauli, o ia matua mamalu ai i totonu o le latou nuu, a. Sole, sole, o le faa-Samoa e le malu se perofeta i lona nuu. Afai e le agamaia ka ita i lata nuu, e ta te iloa la e sao, a. E i ai ni mafuaaga ua le, a. Ae le faapea o le agamaia o se faalogologo i Afioga Paia a le Atua. E le malu le perofeta i si ona nuu. Lona uiga, a alu atu lava e le talia ona o mea faapolokiki, ae le o le agaga o le nuu e faapena. Ia, o nai, nai matuga na na ou vaai ai ta ita ia, a. Ia ua tagi, ua uma la ona tagi, pei se tagata foi lele ua manao e osofaia le nuu. A, ia ke manao e osofaia, oi, e fai le faaupuga a le nuu ua, Ua whina le ua kaumamaina le kamaina o le afioaga. Ia ma nei mea e vevesi ai. E ana alofa ia, ana alofa i lona nuu. A, na te le faia le mea lea e fai i Sasina. Malie lava. Ia, o ai se nuu e tautoso mai lana lauli male e toa e faamamalu i totonu o mea o lo o i ai le tama aiga. A, e le mafai. Le uiga e ako i fafo o le aiga pe a faapea, oh sorry, e te samo ou lauli i le male e toa e lagi i totonu i nei le mea o lo o i ai le tuiaga. A, O le sao lena o le mea lea e te manao ai. A. Ia, e, e tele lava mea e finale ainu, ae le mafai ona tatou oo tele i ai. A o mafaufauga lena. Malie la. Ioe, e faafefea ona omai e kalagi po o mea lea e fai nei, Laauli e le Malietoa. Ia ona atu lava lea o nai isi toeaiina e le iloa se gafa le malamalama i le faa-Samoa. A, aua o le toatele lava ainu, e le o malamalama i le faauigaga o mea nei. Malie la. La e faapea latou ia, O le Malietoa Laauli na, o lea lava e faaauau mai le taimi nei, a? Leai. Na uma lava pe a tuutisitū, na uma lava ma uma ia ma le mea na tau o le Laauli. Le toe i ai ia se igoa matai Laauli. Talu ai la mea fou ia lea nei e vatu finale, ia nai mo mea finale, nai matai finale faamanatu ai se mea. A manao a Malietoa, ia, o lou Tuilaepa lea, a. O lou Paalii lea, a. O lou Laauli lea, a. O le mea lena sa fai e le toeaina e ave ai lona faaaloalo i le tele o le tagata foi lea, a, ia a la ua emo ifo le ata, ua avatu le mea e tamai mea, a, ua faaopoopo ai le isi mea, a. Aua a na mafai la ona ave i le faamasinoga, pe na i ai lava se mea na tusi e Malietoa ma le faaupuga faapea, a, Ia sa tatau loa ona o loa Lusitala i le taimi na fai ai. Ioe, sao lelei. Le taimi na avatu ai le pepa lea tatau loa ona o Lusitala, lona uiga ua vaeluaina atu le mamalu o le Malietoa. Ia lea la ua o fai le mea, a, ae le i faapaiaina. Ioe. E avatu le faaupuga ae le i faapaiaina. E le o malamalama tatou po o se agaga to, ia po o se matuapalapala. Aua e i ai le eseesega o mea nei. O le, o le, o le matuapalapala ma le agaga to. A, e i ai le eseesega. A o le matuapalapala, o se mea foi na a uma a uma. O le agaga to, e avatu ai lava e, a, faasolosolo. Lona uiga la na avatu sina mea finale, a, ia te iloa e tatou po o se matupalapala po o se, a, i le ala o te faapea, te ofo au i nei mea, a, mea la lea, e leai se mea e tupu, tupu fua, sao lena. Ua tutupu nei nei mea, ia manaia. Ia ae faamalulu atu ai nuu e le mafai ona ou talia atu le tele o fesili na, a. Ae se o faatalitali iloa po o taeao tali mai se isi e le aualii ia, a. Te manao e tali mai le aualii ia, ia ona faatoa tago loa lea e faamatala atoa atu lava le saofaiga pe a latou faavalea tatou, a. Ia, aua e tele aa o le tagata. Malie la. Ia, te i lava ua faapea le vaega la po ai Toleafoa, vaai, a ou faamatala atu le mea ou te le iloa po o ai outou. A, te alu atu sao lava i totonu o le afioaga, te alu atu sao i le mataupu lea. Ia, e le faapea foi lava e mafua ona talanoa Toleafoa i mea nei, leaga o mea e tau ai le faasinomaga a Toleafoa. Malie la. Ia, a oo foi la ona vaai atu ua le fetauvi, tatau lava ona avatu sina fesoasoani, a, tautuana, tausi faalelei. Ia, o le se mea foi soona mimita ai se isi soona faaliali, vaavaai foi i isi tupu o le atunuu, la e faafofoga mai le Tuiaana ma le Tuiatua ma ona feoi, ma ona aiga. Ia, e pei o le tulaga lena e i ai. Lea ua ta vaai atu nei, ua lagona e Laauli lona sese. A, ia, ua vevesi. Kalosia, kalosia. Ua gailoa lona sese ma lona faamaualuga. Faatoa iloa lava le sese pe a ave e loka. E nuu. O le upu galoka, a, o le upu lena o le tagata foi lena lea na sao mai o i le mea finale, a, ia lea na sau loa, ia lea foi ua toe fai foi, a, lona uiga a tou na sao mai le loka lena talu ai, a, ia lea la loka moi loa, a, ia e tatou faatalitali ai nuu. Le isi tulaga lea i le tatou, e isi taimi e nuu, le faamalamalama pea le mamalu o le atunuu. Malie lava. I le tulaga lea o le tatou van lea, lea sa fesili mai foi se tasi foi o tatou vaega. O le tatou van, o la ua i lima o leoleo. O le tele ia o mea ia ua nei taofi e le tatou polokalame, e uiga o ai e own ina le van, o ai la e lesitala ai le van, o ai na tosoina le van i le nofoaga lea na maua ai, a o ai le nofoaga lea na maua ai. La ua ia tatou uma lava mea uma na. Toe pau lava mea lea e faatalitali ai tatou, le taimi e saunoa ai le Komesina o Leoleo, ia ona faatoa agavaa loa lea o Toleafoa e faamatala, e le i suia le tala a le tatou polokalame mai le amataga i le lea. Na ou toe faalogo foi ai nuu i le tala a si tina a. O naunau a si tina, o le tina o Tuau a, e lua tagata a, e vili atu le tamaloa toe vili mai a. O la ou te mafaufau, pe mafai ona o le sue leo ia a. O mataulia foi lea na sau ai ia Iakopo ma Esau a, e tagotago atu le toeaina e a, i le tama na faamanuia a, ae faalogo le toeaina a, fai mai e fulufulua le tama, a o le leo o le tama o Iakopo a, a o le tino o le tama o Esau. Ia lea na fai mai loa lea o le toeaina, e te leo a, e te leo ia Iakopo, e faapena foi la le videotape lea a. La la e faalogo mai lava le leo o Iakopo a. Ia, e i ai le tagata na te iloa le leo o Iakopo a, moomia e leoleo le a, moomia e leoleo, tasi lava lou faalogo e iloa le leo o le tagata lea o lou kaseni a, ia po o lou tuagage foi, ia po o lou friend a, e alu loa molia e leoleo, o e te sao i le lagi i le mea lena a, maua oe e se tagata e molimauina le tagata lea a. Ia, tasi na mea, ia aua ne i tatou toa le tai, ou te iloa lava e i ai se mea o le a tupu i lenei vaiaso ainu. Mataulia foi Toleafoa o lea ua toe tatala ia le faila o le suesuega o le maliu o Samuelu, lea ua toe tatala, toe tatala lava le faila lea ina ua uma mai le faamasinoga lea a molimau o faamasinoga ia o le faufau. Ia, lea la ua faataatia le faufau, o la e le i uma le faufau, a, lea na tuuaina ai le afioga i le alii faipule ia Lealailepule, ia, a o lea ua tatou see mai loa i le tagata na maliu ai ia Tuuau. Lea la ua tatala, ia, ae afai e te iloa sina tamai faamatalaga, o le tele ia o tagata la ua o i le ofisa o leoleo e fai a latou faamatalaga molimau e tusa ai ma faamatalaga feaveai o le maliu o Tuuau. Ia, afai foi la o e faafogafoga mai ae e te iloa se faamatalaga, afio i o i leoleo. E tuufaatasi, tuufaatasi, tuufaatasi lava ia faamatalaga, tu mai loa le mea moni. E ala lena, ia onosai tatou le fia faitala. Le isi mea inu, a, o e whina le tina o Tuuau. O le tina o Tuuau, ua alofa se tina. A, e le se taimi muamua lea, se taimi e te faalogologo ai i lona naunau finale. Pau lava lau tala tina, ia lava lava lou onosai. E fai vavega le Atua. Po o le a lava le umi o le taimi o saili ai le tala moni o le mea na tupu i si ou alo, aemaise ia si outou aiga, o le talosaga ia lava pea le onosai, mafaufau pea i le Atua. Pei o le isi mea e tupu. I le tele o taimi matou te galulue, matou te galulue e maua le tala sao. Matou te le galulue faapea e faaauau i se isi, e le mafai, e faasa. Ia tainane ona o le tou vaai mai o le polokalame lenei, na amata mai lava le polokalame lenei ma le Afioga i le Hero ia Lealailepule, e fai lava le matou galuega. E leai lava ma se mea faapea e mafai ona, leaga matou te fefefe i le Atua. E fai foi le tou fefefe, a o le matou fefefe i le Atua, leaga o le mataupu lea e maua ai lou ala i Malo. Malie lava. Lea la ma te finau atu i aso uma aso uma, ia onosai lava. Ia, le ala foi lena e le taitai faaaogaina le polokalame lea se mea faaletonu i le tatou vaai ai i le faaleagaga o nai leoleo. O le mau a Laauli, le a mo le mai ni leoleo mai fafo. Le mau lena a Laauli. Ia, o le fesili la fina le ia Laauli, o le a le mea ua e naunau ai mai leoleo mai fafo? Tatou te iloa lelei, a mai ni leoleo mai fafo, e uma loa ona suesue fai mai loa, e le maua, e le maua se tali, e le lava molimau, e le maua se tali, ona ala ia lea, ia ona uma loa laia lea. A o leoleo a Samoa, e alofa. Po o le a lava le umi, e sue lava, e sue lava, e sue lava. Tou vaai la i ai le lelei o le, o le system lea a Samoa e nuu. Mai le taimi umi lea na toso mai ai, ia lea la maua. Lea ua maua le van, a, lea ua maua le van, e a la tina. Le a la le aoga o le mea lea e fai e leoleo Samoa, ia lea ua toe tatala lelei faamaumauga. Ia, lea foi la toe talau atu tagata na faia ia faamaumauga. Ia, lea tatou te iloa e i ai leoleo na faatietea, na tutuli ese, na aveese. Aisea? O mea lava lea o le oti o tuaa. Lea la ua tatou vaai i le isi foi leoleo lea ua matuai faatasina i, a, o le mea lava lea o le oti o tuaa. O le fesili la lea e nei, le aoga lena, a, o le tomai lena na taofiofi e le tatou atunuu, ia maua lava le tagata. A, aua e fai loa le faaiuga a le leoleo mai fafo, ia, e tutusa ma latou, tele latou cases foi na. Lea la ua vaai le vaega lea, e le sao i leoleo Samoa. E maua lava, a, ia lea ua tatou vaavaai. Lea ua maua. Ia, lea ua maua le van. Ia, o loa e fai mai ni leoleo palagi mai suesue le van, lea ua maua le van. Ia, le a la le mea ua le toe alaga mai loa e avatu ni leoleo mai fafo e suesue le van a inu? Aisea, leaga lea ua maua le van. Ia, o le aumai leoleo mai fafo e aumai suesue, o la ua tou mumusu. A, le a la na tou mumusu? Leaga e aumai lava tama papae tilotilo sao o le mea. A, ia lea la ua oo mai le taimi nei, ia, lea la tatou faalogo ai Samoa i le matautia o lenei mea. O le maua o le van, o le maua foi lena o le tagata na maliu ai Tuaau. Telefoni, ua maliliu tagata toatolu, a o lea lava e soifua le toatele. Gata o le afoa, lea e soifua le toatele, a o lea foi ou te faalogo, ia ua tele lava na mama'i, a, ia o le isi tinā, ia ua pipili, a, ua faaletonu vae. Ia o le isi tinā, ia ua lipotia mai ua pio le gutu. A ave le upuga pipili, e le ila, ua pipio. O le isi tinā, ia ua lipotia mai ua pio le gutu. Leaga e malosi le pepelo. O le mea lea, leaga la e tagi mai le toto Tusa le mea lea e tupu nei whina le inu. Vai outou, o le manaia ia o le mataupu. E aafia ai le faifeau, aafia ai le aufailotu, e aafia ai, e aafia ai tagata o le Palemene. Le video lea le taua soo lava, le le i, le, Le le i tāina. E le i tāina le video lea. O le tasi nā molimau latou vaai ai i tagata o le Palemene. Malie la. La e saofafai mai ai. A, lea la ua tatou vaavaai ai i le, i le, le matuitui ma le matuiā o le mataupu lea. Mea lena ou te faafetai ai i le Atua, a. Ou te faafetai ai i le Ofisa o Leoleo. Ou te faafetai i le Komesina o Leoleo. Ou te faafetai o le mataala. Te silafia oe Toleafoa, i, ou te, ou te tuualalo lava au ia i luga o le tatou polokalame. Ou te tuualalo lava au ia i le, i le Faamasino, Ta le veto i le faaiuga. Ta le veto i taimi ua o le Setema e avatu ai ia faamaumauga a le vaega lea tetee. Ia, ona fai mai loa lea o le faaiuga a le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Oketopa. A o lou au ia lagona, na o au tagata faalogologo, leaga lea ua molimau ia Fepuleai, ua soo uma Samoa, ua logo Samoa i le molimau ma le tautinoga a Fepuleai. Ua outou faafofoga lou itumalo, ua uma le faamasinoga, ua aumai e mamā maua ma le Taitaifono. O se mea matua le popoi ma le migao le pepelo lea. A le taā la le veto lea se i silasila le mamalu o le atunuu, leaga la ua silasila i ai le tamaitai faamasino. Ae ou te manao e tā le veto lea e silasila i ai le mamalu o le atunuu, aua o la e tumutumu i totonu, o la foi e i ai tusitala. Na o tasi lava le tusitala ma le lua i le nusipepa lea e aumaia tala moni ma le faamaoni o mea la e tupu i totonu o le fale faamasino, na o le afioga ia Lilomaiava Maina ia ma le nusipepa lea o le Observer. A o tusitala uma, na o mea lava e faaletonu ai nai leoleo ia faapea foi ma... A o le moni ma le faamaoni, e le o aumaia i fafo. A ta la le veto lea, o a la tala a tusitala ia? O a tala a tagata ia i totonu ia e lagolagoina le FAST? A o a foi la tala o le a toe tautala i ai le gutu o Fepuleai pepelo? Tago tago. Te iloa pēnā i nu'u. Ia, a lea ou te vaai i le lisi, tasi, lua, tasi, lua, tolu, fā, lima. Lima sui a le Malo. Sui a le Malo. Lea la ou te vaai ai nei fina le le ola faafoliga o nei tagata ainu, la e feoai solo, la e feoai solo ma le fefe ma le gakeke, le fefe ma le gakeke o nei tagata. O tagata ia e toalima i totonu i fina le mea lea ou te talanoa ai, Samoa te ofo. Ou te iloa e tasi le tagata e sao mai. A o isi tagata ia e toafa, a, o matua ou ofo lava au ia. Ke silafia oe Toleafoa, ou te le talitonu foi e sao. A kaulia foi afai e ke le gaoi, a na e auai i le, i le, pe a na o oe a na na e alu ke kūkū ma kilokilo se tagata e sau ae fai le gaoi, a maua mai loa ua gaoi. Leai, a, o, leaga o le mea lea, e le gaoiga mo le faufauga. A. Ia, o la la ua maua uma lava, o latou uma lava ia na i ai i totonu o le faufauga. Ae leaga e i ai tagata e o e molimau faufauga. E le Ia faapea. sa tatau la ona sau la le sui lena, alu sao lava i le Ofisa o Leoleo. A ma foi le mea lena lea e faatali ai tatou. A. O le faufauga le mea lea. Ioe, lea e faatalitali tatou i lau vaega lea sa i totonu. A. A, le, e, ia, mo ni mea ia tou silafia, le vaega uma lea i totonu, o la e i ai ma le tagata na tosoa le van lea. Tou vaai la, tou vaai la Samoa le matautia o le taaloga polokiki palapala o tagata nei. A, a, ia, o lea la Ae fai se mai. i o gugu ia, se i o gugu ia. Matalia o le mea lea lea e molia e Fiame ia Laauli. A, ua sau nei Laauli fai mai, o fea fai ai le alo o Savaii lea na e fatonua? A, lona uiga, talu ai ia Laauli na sau molia, o ai ea tagata lea fai mai Toleafoa? Ia, ia, molia mai loa Toleafoa se la koe ka'u aku. A, ia le mea la lea, lea te vaai nei i le taaloga lea nei, ia o le manaia ia le mea lea ua oo i le tatou ata. Ioe, faapea lava tatou ia ai ua maua le kamaleaka. A, ae leai, sole, e pe toa, e toalima lea kamaleaka alii a o le popoko gata e ainu, a, a saofafai mai nei i totonu sole o le matua manaia o le saofaiga, a, savali pei o le savali o se aoao finagalo, a, a o tagata e fai latou tofi ainu, e fai latou tofi i totonu o ekalesia, a. Ae a tatalo mai nei, e O tagata a tatalo mai e. Pilikia. Ia, e ui lea Toleafoa, ia, lea ua faafofoga mai le malu o si o tatou atunuu. Ia, a Tunumafono, ia, mau mai pea le ogasai. Onosai Tunumafono. Fai mai Tunumafono, ua ka fia faitala atu lava. Onosai, onosai e toeitiiti lava e tou vaai loa lea i ai. Tatou, ia, e tatou te o lava i luga o le Tulafono, a o le mea sili ma le taua, ia, o lea lava e vaavaai atu, ia, ua maua lava latou gae. Ia, ae talitonu foi, ia, o le faaiuga lena o le tatou polokalame mo lenei taeao. Momoli le faamalo ma le faafetai i le matou au tusitusi i luga o api o foliga, ia faapea foi i luga o le tatou YouTube. Malo lava le onosai, faafetai foi i outou finagalo faaalia i lenei taeao, aemaise foi i outou faamanuiaga molimoli mai. Nisi o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega i le sifi ao, ia aemaise foi le faatapena i le sifi aoauli ma le sifi po, ia maua lo outou malosi mai le Alii, ia aua le sailiga o le tamaoaiga, ia maua foi le puipuiga a le Alii mai faalavelave e ono tutupu faafuasei, ia aemaise foi le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi, ia outou uma aemaise le mamalu o le atunuu femalagaai i luga o le alatele, ia puipui mai faalavelave ono tutupu faafuasei i luga o le ala, aemaise lava le ave pasi o le Maota Samoa, viiga o le Atua, pasi tetele a Ausetalia, ia tausi faalelei tatou pasi e lua le HRPP, lau fetalaiga Gafopula Saluatele Moas, ia manuia lava lou aso. Tapuaiga a matua i maota ma laoa, aemaise auauna a le Atua, tupu ma ee o Samoa, mafuta ma le agaga paia o le Atua, manuia ai lenei aso i ona tiute. Ia ae mo Mafa Anau, Mafa, ia lea ua ou vaavaai atu i le lisi lea sa ave, ia o lea ua maua ai i i foi lau oka, pei ona ou fai atu, pei lava e lua ia ni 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 ofu mafanafana na ou tago i le faasili, ia a o lea maua ai la i i ma le lua size lea na aumai. Ia manuia tele foi lenei aso, ia ae faafetai foi e $75 i le ofu alu ai le $150, ia ona ou alu atu loa lea e lafo atu i le express ia outou i ina i Melepone, ia e alu ai le $22 ia i le express. Ia a o le isi la 105, 107, ia a o le isi la $20 lea e totoe ai, ia o le a faatau ai sau shake pe a uma ona ou alu atu e lafo atu ia tou laei. Faafetai foi ia te outou lea mai i Niu Sila, Amerika, Pelepone ma Kuiniselani. Ia faafetai lava ia te outou e lafo mai outou oka, ia ma totogi mai outou ofu, ia ma faasili mai ai ma le mea e lafo atu ai outou laei. Ia faafetai tele lava. Ia e i ai nisi pei o la e pau ia latou ona faasili mai se tupe e lafo atu ai le laei, ia e le afaina. Lea foi e i ai nai tupe ia e totoe mai nai isi tagata ia e faasili mai, ia o lena la e faaaoga e lafo atu ai tou tupe. Ia a totoe atili pea, ia, ua faatau ai loa le shake a le teine e alu e lafo atu tou laei. Kolifoa? Ne, mo le loa alofaga ia Su'a a Sora, a whina lea Su'a ma Sene, a sau a whina le Su'a, ia nai o uso ia mai o le matou fale Vaimauga. Ua lafo le, io, Kamiki la ia o le Vaimauga, matou, matou, matou tonu lava le o Su'a Asaua. Ou te alofa ia Su'a Asaua, a. O Su'a Asaua, ia, o si ona, o si ona uso ia se tasi foi o, o Faasalalau, ia le susuga foi ia Tuilaepa Finale a Su'a i Amerika. Ia, e ika atu le epa ia maua ma Su'a. Ia, e le vaivai ai le maua finau i le mea moni. Ia, e na, e mea na e te faamalulu atu ai foi ia Su'a, ia, ou te le toe tautala lava ia Tuilaepa. Ia, e le toe afea lava Leaga e keke'e foi ia, Ainuu, e keke'e foi ia le susuga faasalalau ia Tuilaepa ia maua uma ma Su'a. Ia, ae alofa tele atu mo oe le uso. Ia, ae ua lafo le faamole Ainuu, si ou tama ia Mani, ua lafo. Ia, Mani, ia, na foi ua alu atu la oe ia Oka. Oh, ia, faafetai. O le Aso Gafua, Aso Gafua lea na alu atu ai le Oka a oe Mani, ia le iloa po o le aso le Aso Faraile ia e taunuu atu ai. Ia o tele lava ia oka la ua ave i o i Niu Sila, ia lea ua faafetai mai toatele ia ua maua o latou laei. Ia e masalo po o le Aso Faraile nei e ready ai ia tatou ofu mafanafana ia sa oka, ia ona amata foi lea, e le o toe tele, e le o toe tele ia pei na o ia a o pe na o Apelu Ananafi lena ua le tala mai le tupe mai Amerika, si uso lena mai le 300 mai Amerika. A finale ia maua le 423 tala Australia. Lea lea e tusi ai le faamolemole. Oi foi le suafa. Ia, momoli atu le faafetai tele lava, ia o si, o Taliaoa, oh no, leai, o Toilolo. Toilolo mai le matou itumalo Palauli muamua, ia Toilolo, ia lea lava na tau mai lava e Toilolo lea na 300 USA lea na maua mai. Faafetai tele lava ia Toilolo, ia lea sa taumafai mai lava Toilolo e toalua laua, sa taumafai mai lava ina ia oo mai se fesoasoani a o le i uma le tatou faamoemoe lea na fai i le Aso Toonai. Ia, viia lava le Atua e toe faatutumu e le Atua mea ua faagaogao ona o le tou agalelei i le tatou HRPP. A uma loa ona lafo le tupe a le tatou fomai i le aso le aso aso Tofi, Aso Tofi aso ia, fomai. Ona tou fofogaina foi lea i le aso Toonai, ia, o le tatou tupe atoa lava Samoa na maua ai. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Faletua Sovale Faalavaau ma nai ou alo, ia malo lava. Pea foi ia Vaelua Tanu Falemai, ia aua le popole. Faapena foi ia Aleki, finale Aleki lea mai lana $200 lea ua uma ona tala mai, mai Amerika. Toalua na e toalua mai Amerika, ai Nu'u. Lea la ua uma ona tala mai uma la seleni i. Ia, ua faafetai tele lava lea ua ia ia Alex Chang Fu, ia faafetai tele lava, ia lea ua maua uma mai outou seleni sa outou tauaao mai ai i le aso Toonai i tatou po siva sa fai. Ia, manuia lenei aso Samoa, mai le Maota sa tatou feiloai taeao. E i ai le tagata lea sa fesili mai po o a ia aso o le tatou polokalame. Ia, o le aso Lua i le ta le 7 i le taeao, ia ma le aso Lulu ma le aso Tofi, ia a o le aso Toonai i le 7 foi, ia ma le aso Sa i le ta o le itula e 4 i le aso Sa. Ia, ae faasoifua ia Samoa.